собралися з Олександром Клочко. Він зараз до мене сяде сюди, долучиться. Поговорити на ту тему, про яку усі говорять там поза спинами, мало хто озвучує. То, яким чином сприймаються були доброохотники, які воюють на війні. От яны хто у нас, герои, ці яны наемники. Улучшенные вагнеровцы, как мне сказали. Больше такие, больше отмытые вагнеровцы. Гаворка будет вести про это. Ну и что, кто же прийти к какому выводу? На что вы рассчитываете? На что вы разлучаете? Нет, так наша задача показать позиции, какие есть. Можно я пожартую? Ну, усього жарти. Наша мета – вернуться вольными белорусами и вольными белорусами. Кончаткова. А сегодня на дебатах наша мета стать больш зрозумілими для белорусского громадства. Хто ми, що ми, наші мотиви, наші коштовності. А ці є білоруському громадству, то, якое у Білорусі зараз до гэтага справа? Это мое питання. Я тут буду над тим, на супротивному боку. Прямо вони живуть і думають, як то там, як то там вирішити це питання. З чоловіком, який живе в Білорусі, і він хоче за цією повісткою, і так, важливо. Ну, це питання не до нас, мабуть, да? Ось. Я лічу, що це питання усіх повинно хвалювати і хвалює кому-небудь будучні Білорусі. Тут, ведаеце, у чым праблема? Праблема ў тым, што вельмі шмат часу, больш за калі Афган адкінуць 70 год, у беларускага народа не было такой мэтавай аўдыторыі, мэтавай групы, якая б мела баявы досвед. Вот мы таго самыя не хацелі, ў 22-м годзе у нас такія людзі в нашым беларускім грамадстве з'явіліся. І рабіць выгляд, што іх няма, што няма іх патрэбаў, яны ёсць. Ёсць людзі, і іх не 100, не 200 чалавек, якія прайшлі праз вайну. Ёсць іх сем'і, ёсць іх дзеці, і няма. Вот так вот на кухні паговорыць. Хацелася б яшчэ такую закрануць тэму, што нам, беларусам, як мне падаецца, не хапае палітычнага досведу, таму гэтыя дэбаты накіраваныя ў тым ліку на тое, каб беларусы включаліся в незручныя пытанні, складаныя пытанні, палітычныя пытанні. Для Беларусі нікому не патрэбныя не то, што ў самой Беларусі, а не патрэбныя па-за межамі. Ці што? Ніякіх сацыяльных... Не, спойлера не будзе, дачакаемся дэбатаў. Вось гэта пытанне мы і будзем высвятляць. Ніякіх сацыяльных гарантый, я так разумею, вось это кейс с Веремейчиком, так правильно прозвище называют? Угу. Но это... Як мінімум так, 3. Да. Як мінімум. Нема справи. Ввогуле нема справи. Нема справи зараз до Білорусі. Это натурально. У мяне є справа до Беларусі, ось, і я веду людей, кому є справа до Беларусі. Так это про людей, а я про моцных сфер. Ад нас залежыць, каб до нас была справа. Толькі ад нас залежыць. Калі мы будзем слабымі, калі нам самим не будзе Беларусі, то камусьці быць до нас справа. Мне кажется, все просто у гэтым пытанні зразумела. Украіна, калі б яна не паказала сваю барацьбу першыя 3 дні войны, свою моц духа, сёння мы размаўлялі бы з намеснікамі Пуціна на акупаванай украінскай тэрыторыі. Краіны свету размаўлялі без імя. Украіна паказала моц духа, і ўсё навокал пачало её падтрымаць, памагаць у гэтай барацьбе. Ну так дагэтуль пор вайна ідзе. І дагэтуль пор людзі гінуць. 3-й год ідзе. Так дапамагаюць. Варта таго. Барацьба лепш, чым жыццё ў рабстве. Жыццё наших дзяцей, наших внукаў. Барацьба Што варта таго, скажаш каб не быць рабом. на такія словы? Ну, Вот все. не, я не могу. Я могу, але не могу, не буду. Это как вы разделяете люди? Так, кого не здымаць? Є такі гості, кого не треба здымаць на трансляції. Ну все, не буду тады. Іди.
Где чья Подожди, я позиция? отправлю ссылочки. Хорошо, сейчас, секунду. Я подправляю ссылки. Юра, гляди. Да, я Ой, так само пожалуйста, зеркало. слушайте, давайте мы уже скончим. Вот так, все, Сексизм это весь. перелилась капелька. Уже все, мы скончили это. Спаднички, дівчинки скончили это. Все, Нету тут и тут зараз. такого. Поміж іншим. Блін, коли мені Да, ці така хлопці з історія. дівчинки кажуть, Я тоже Дівчинки, могу. Добре хлопчики виглядає, були в і садку, все я вам не нормально. дівчинка. Я так само могу сподницу А надеть. можна, будь ласка, людям тут, що про тему, Стоп, де сексизм. повинні деякі позиції. Давай ты начинай тогда, а я да, сейчас обнаружим все. так, Ви так само в дебатах. Да, да, А засвечивай. ви з ким? Супротив, я супротив. Ви со мною? Да. Прекрасно, прекрасно. Хороший компаньон. Ольга, будете супер. Я хотела бы за, Но мест нету. Я думаю, что то, что вам послали, да, вы испытания вы собрали, Ну можно... это супер спочатку. Юра, ти озвучивай, да? Так, І ну от що, позиція подальше. за, і ось Подожди, а кто у меня идет? Кто за компьютер? А где Дима? у нас основна тема – це визначення усприйняття білоруською супольністю, білоруських доброохотників. Там шмат є ще різних підпитань, але питання виникло тим, що ось хлопці воювали, щось добре робили, чомусь вони випадають з міжнародної повестки і вогулю гэтага питання. У нас є два боки. Ольга, вы за кого? Универсальный отказ. Тут озвучите, пожалуйста, все варианты. ти ж озвучиш, які позиції. Так ось, у нас є два боки. Перший – гэта бок, які менавіта падтрымлівае міжнароднае пастаноўку пытання аб Признання. прызнанні. Добре. Стоп. Сэнс у тым, што ёсць адзіны бок, які кажа пра тое, што беларускіх добраахвотнікаў, як людзей, якія таксама ёсць часткай беларускай супольнасці, якія зрабілі вялікі ўклад у гэты працэс, трэба таксама, па-першае, дапамогу адаптацыі, а па-другое, аб гэтым усім не забываць і ў міжнароднай павесткі, таксама не выключаць, як безумоўна, значны кампанент і важны этап, які, да рэчы, Пуцін таксама падкрэслівае, значны этап у перамозе і у тым, каб наша Беларусь стала вольная. Ну і ёсць нейкія пытанні з залу і таксама іншы бок, які мае нейкае іншае меркаванне. Таму гаспадарства мы пачынаем. Противоположне меркування. Мабуть, я ж не ведаю. Супротивлево. О, так, супроцвітне меркування. Поглядим. Так, у нас два бока, два боки. Где Я не Вы можете Я говорить, пропоную. Можемо на себе взяти свій. только вы по собой не ставите. Здесь разбер. Онлайн подлучили ще людей. Я отправила им ссылки. Анжелике отправила ссылку Жаркевич, который сейчас только с Украины это же обговаривала, и отправила ссылку Хелен Минской. Больше, если у кого-то кто-то еще заявлялся, я просто так не даю участия. Что? Шалгін займеться? Шалгін, ну так. Ну, то есть я не думаю, я думала, что он будет, а его нету, да? Хорошо, я отправлю Шалгин. Гардесу отправлю. Давайте не садить батарейки и начинать. Да, давайте. Первый Ну, вопрос. то есть мы подключатся, значит, они подключатся по шагу. Или, может, Анжелике там позвоните, раз она уже А была. я наберу Сергея. Вы скинули ему посылку, да? Она все, Анжелика отреагировала. Сейчас будет. Саша может не ходить. Саша, Она... не ходи. Я Она- записывала Сергею Шалгину по телефону, да? Скажу, что вы его скинули. Да, я скину. Посылку, як він хоче, може долучитися. Хорошо. Все, Анжелика с нами. Можем начинать.
Анжелика с нами, мы ее видим. Анжелика, мы вас видим. Це чутно нас? Нас не вачит, но я могу только это разворачивать надо компьютер в вашу сторону. Я могу, наверное, со своего Google Meet сделать. Щоб бачила була этих, ну, вже сторони, боки, да, один і інший бок, щоб бачно було. Может, я тогда со своего... Камеру особенную было. Ладно, хорошо. Я сейчас сделаю со своего... Анжеліка, це чутно вас, нас вам. Мне вельмі добре чувати, але я бачу тільки заставку на талець. Да, это моя, да. Ну, показывайте вы сами. Слушайте, так вы же можете камеру включить, как вас было видно. Нет, вы же можете, вас будет... Ну, ко мне, что, зачем меня видно, когда надо, кого чтобы... человек, если у Ну, вас... вот, Проектор поставим. Можем так поставить. Можно просто поставить. я сейчас подумаю, что у меня же соединена это с телефоном. Я думаю, что это я Вот, сейчас... вот Наталью видать. Да, Сейчас- меня видать. Сейчас я... Кого вы хотите еще видать? Сейчас я... Сейчас повернем, кого вы А хотите если- видать. Вот. Видать? Что видать? Вот мне тоже, Думаю, что нужно в зал нам тоже видать. Так в зал сниматься не хотят люди. Зал хочете все не знімати? хотят, все, да. Я не знаю, кого Так вам надо хорошо видно? лучше все. Мы вот так будем, вот. Вот эту сторону. А вот и мы будем потихонечку. Анжелика, да, вы дашь меня зараз, да. Вот давайте, сейчас кто выступает, так будем двигать, да? их? Да, будем. Так, просто поворошується той бок. Да. Вот и все хорошо. Хочет присоединиться. Окей. Ну, правильно. Лукашизм. Господи, господи. То есть Рождество у нас уже не катит. Елка с красными бантиками у нас уже не катит. Я поняла. Наконец. Все, ладно. Давайте, первый вопрос. Что там? Ну, Саша, Давайте. починайте, мабуть. Нет, 2 хвилины, тайминг, все вот как по-нормальному, да? Засекаем. Так. Ну, давайте, для нас это новая тема, тому 2 хвилини кожен виказати свою позицію, прошу не змінити. Моя позиция, я был доброхотник полка Калиновского, батальона «Волод», Александр Кузько-Лашко. Моя позиция такая, белорусские доброхотники у своей большости это те люди, и доброхотницы это те люди, кто боронит гонор белорусской нации перед усім світом, перед Україною у приватності. Это люди, які змагаються проти нашого агульного ворога, ворога незалежної Білорусі і України, імперських амбіцій Росії. Гэта люди даюць надзею іншым беларусам змагацца і даюць надзею на тое, што Беларусь наступіць час стане вольнай. Гэта моя пазіцыя. Беларускія добраахвотнікі, жывыя, мёртвыя, старшее здароўе гэта героі нашай Беларусі. Дзякуй. Меня зовут Дмитрий Захватов, я адвокат из Москвы, правозащитник, и приходится часто заниматься вопросами, связанными с помощью, в том числе российским добровольцам в составе ВСУ. Их тоже немало, и они сталкиваются с очень большим количеством проблем, примерно такого же свойства, как у белорусов. Сегодня мы выясним, скорее всего, там будут одни и те же фреймы. Та же самая история с документами, та же самая история с тем, что человек после окончания контракта не может не может остаться по причине в Украине, вынужден искать убежище в других странах. В частности, но возникают большие проблемы, связанные с тем, что зачастую такие люди не могут попасть в ЕС, поскольку им просто-напросто не выдают соответствующие документы на въезд. При всем при том, что ситуация, когда человек за вполне законное действие, которое осуществляется на основе здравого смысла и законодательства Украины, впоследствии может быть привлечен к уголовной ответственности, репрессирован, по сути, тоталитарным режимом. В России, то есть это абсолютно гуманитарная ситуация, и которая требует, в общем, дает право человеку для обращения за помощью. Но в этой ситуации очень мало уделяется времени, внимания, прошу прощения. И вот надо бы нам всем обсудить, как с этим быть, потому что если мы наших защитников не можем защитить от того, что произошло с современником, то стоим ли мы вообще того, чтобы нас защищали?
моя позиция. Да, я тут никак не могу определиться с языком, на каком говорить, да, поэтому да. Наверное, на русском, потому что понимаю, что все-таки не все понимают белорусский. У меня очень понятная позиция, что белорусские добровольцы оказались в очень тяжелой ситуации. Конечно, им нужна помощь, но я бы хотела поговорить про такую очень тяжелую тему и довольно табуированную, что мой опыт в гуманитарной сфере, в гуманитарной помощи, он меня научил двум урокам, скажем так. Первый урок – не помогай без запроса, пока человек или организация, или там страна не просит о помощи. А второй урок – это насколько люди ценят твою помощь, и насколько они могут быть там благодарны и вообще эту твою помощь воспринимают. И если мы говорим про белорусских добровольцев в Украине, то для меня, наверное, сложный такой вопрос состоит в том, что для украинцев война в Украине не стала нашей войной. Это их война, и они не воспринимают Беларусь или там белорусов как часть вот этой команды, и все равно для меня вот этот вот вопрос помощи, военной там, помощи Украине, он открытый, потому что, с одной стороны, я вижу, что Украина не заинтересована в белорусских мужчинах, и она не заинтересована в белорусских добровольцах. Почему я так думаю? Во-первых, потому что довольно много проблем, связанных со статусом белорусских добровольцев во время их участия в военных действиях, так и после этого. Во-вторых, опять статус или там кейс Веремейчика показывает, что Украина не борется за белорусских добровольцев. В-третьих, есть кейс двух несчастных коленовцев, которые оказались в российском плену и которые очень долгое время даже не попадали в обменные списки, потому что они не украинцы и так далее, и так далее. То есть это как бы один вопрос для меня, например, очень важный. Если Украина считает, что да, белорусы нужны, но, соответственно, этот уже закончу. Белорусы нужны, она должна прилагать каким-то образом больше усилий и это показывать. И второй очень важный вопрос по поводу... Уже заканчиваю одно предложение. Освобождение Белоруссии, то это тоже мы можем поговорить, насколько, например, Украина видит эти стратегии вообще. Так, на господарство. Тема дебату у нас менавіта лёс добраахвотнікаў, а пасля іх дзеянняў актыўных і паспяховых на тэрыторыі Украіны, і што зараз як прымаецца, не прымае беларуская супольнасць іх і іх інтэграцыю ў гэту самую беларускую супольнасць і міжнародную павестку. Так, давайте поскольку... Анжеліки визначить свою позицію. Так, Оля, вам треба визначити свою... Анжеліка. Анжеліка. Я думаю, що ти на... Анжеліка, вам треба визначитися, в якої ви позиції. Ви за доброохотників, за підтримку? Нет, ну так не надо, то есть я имею в виду, что вы считаете. Так, дякую, по-перше, за запрошення. Це вельми важне питання, яким я займаюся, стараюся займатися з самого початку своєї позиції, так, спікера. І я лічу, що питання доброохотників, ветеранів і їх сімей повинно бути включено у пріоритети знешньої політики. І скажу вам себе, що така праця, і навіть без усяких документів, які ми зараз намагаємося прийняти у Координаційній Раді, як уже офіційний документ об пріоритетах знешньої політики, вже ведеться праця. І для мене завжди було пріоритетним сказати про цю проблему. Ще до того, як здарилася гэта страшная ситуация с нашим сябром Координаційної Ради Василем Веремейчиком. Были и дагэтуль вельмі такие тяжкие выпадки, об якіх не раз казалось мой сябра по Координаційній Раді
Александр Клачко, і гэта пытанне яно баліць, яно павінна быць прыярытызавана ў працы ўсіх структур, не толькі каардынацыйнай рады. Мяне вельмі цешыць, што зараз мы ўсе разам пашыранай працоўнай групай пытаемся разабрацца ў гэтым складаным пытанні, бо яно вельмі непростае, але мы сабе ставім такой, можна сказаць, мэтай не тактычнай, а стратэгічнай мэтай, каб гэта пытанне было разгледжана на ўзроўні ўраду як Украіны, так і Украіны Еўразвязу. Усё для гэтага зараз робіцца, у пашыраную групу уключаны ў яе працу і прадстаўнікі палітычных структур, і максімальна, я спадзяюся, будуць уключаны прадстаўнікі арганізацый грамадскай супольнасці, якія працуюць па гэтым трэке як унутры Украіны, так і за яе межамі. І спадзяюся, што ў нас будзе пазітыўны рэзультат у гэтай працы. Дзякую яшчэ раз за запрашэнне. Я думаю, што гэтая дыскусія таксама паспрыяе вырашэнню гэтага складанага пытання. Дзякую. Дякую. Так, ну, мабуть, слухаємо спочатку той бок, десь, потім ви задаєте питання. Ні, зараз ми позицію. Ну, давайте. Один до вас. Хто з вас почне? Про якую вельмі шмат і вельмі много говориться не публічна, але публічна. Ніхто не захотів, каб яна была агучена. Калі сказаць коротко, ёсць пазіцыя, што беларускія ваяры гэта найміты, іх пытанне, гэта пытанне ЗСУ, яны пайшлі на вайну, узяўшы адказнасць за сваё рашэнне, за сваё здароўе, за свой лёс, свой і сваіх сем'яў, таму яны мусяць самастойна адказваць за прынятае рашэнне. Усе тыя праблемы, якія звязаныя пасля іх удзелу ў вайне, я паўтаруся, гэта іх асабістая праблема, іх і іх сем'яў, і беларускае грамадства дуже загружанае зараз, напрыклад, тэмай палітзняволеных, і не хоче браць на сябе праблемы тых людзей, Адносна не дискутуємо зараз один з одним покуль. Позицию. Занимаюсь непосредственно этим кейсом с травня месяца. Мы просунулись у этом питании довольно слушно, потому что нарешті это питание обмірковується, і оно на слуху, і, на жаль, ми маємо древне наступство, але мусимо з цим працювати. Я працюю непосредственно в Україні. Моя позиція, що наші добровольці мусять на одному з рівнів з українськими вояками. Яны нічим літаральна не адрозніваюцца ад тых, хто абараняе зараз гэтую краіну, і яны мусяць быць установлены ў права на адным узроўні з грамадзянамі, з якімі яны зараз плеч-а-плеч борацца. Адпаведна, тут я цалкам падтрымліваю ініцыятывы, якія прасоўвае Пусь з камандай, і адпаведна мы будзем намагацца дапамагаць агульна ў гэтай добрай. Дзякую. І выязджаюць адсюль ваяра, і тут ёсць не толькі полк Каліновскага, а яшчэ і другія беларусы, якія воююць з боку Украіны, тому я за тое, каб мы аб'ядноўваліся разам з полкай ветэранаў, там я не всех ведаю, што робіць, на жаль. Ось, і каб мы гэта рабілі разам і абмяркоўвалі ўсе пытанні, якія сёння падымаюцца, таму што я ведаю ваяроў нашых беларусаў, якія сёння жывуць у лагеры для уцекачэй, ад якога, да рэчы, адмовіўся Вася. Вася, я так сама асабіста знаёмая з яго гісторыя была. І я лічу, што мы павінны памагаць. Не толькі памагаць ім сёння легалізаваць. Сёння трэба не блакоўваць сваё жыццё. Трэба даваць адукацыю і дапамагаць усё гэта рабіць. А не толькі гісторыя, што яны гэта іх выбар. Да, гэта іх выбар. Але гэта іх выбар сёння карысны усім нам, беларусам, і мы шмат хто ім карыстаецца. Тому гэта дзіўна казаць. Яны пачынаюцца в адзін час. І адчуваеш, што яны нікому не патрэбныя. Ніхто пойдзе в Беларусь, і ці пойдзе вообще в другие. Олег, выключи пока микрофон. Это люди микрофон. Тайминг есть тайминг. Все. Все скончено. Ой, ну, як так, а далі послухаю, я потім подумаю.
Ну, я рисую, у нас є люди, які кажуть про інфантильне здоров'я. Це так. Альона, дякую велике. И все, это последнее, у нас больше нету. А, у нас Олег. Олег ще. Да, и все. Олег, вітаємо вас. Ми хочемо послухати вашу позицію зараз. У вас 2 хвилинки є, де ви можете озвучити свою зараз позицію. Ми поки озвучуємо позицію, а потім перейдемо до питання відказів. Ну, И просим выключать микрофоны. і просимо виключати на цей час мікрофон, коли ви скончили розмовляти. Чуєте ви нас? Я вас слушаю, я просто выключил микрофон, поэтому не отвечал. Так ви зараз тепер можете включити, і у вас 2 хвилинки є. И камеру пускай включит. І в камеру можете включити, щоб ми вас бачили. Не слышим и не видим. Олег, ми вас не чуємо, не бачимо. Включите, коли ласка, камеру, і включите, коли... Пока не обращайте на меня внимания, я попытаюсь разобраться. У меня экран здесь почему-то стал серым. Написано HN. Не важно, что у вас все. Тогда хорошо, без камеры мы вас слышим. Ну, озвучите. слухайте, давайте ми вас тоді вас чуємо, давайте у вас 2 хвилинки, і ось послухаємо вас. Без камери тоді, як у вас там не отримовується. Олег, ви маєте позицію по питанню доброохотників? Всі прийшли послухати нас? Я сначала послушаю, потом... У нас регламент Ні, інший. тут так не працює. Тепер кожен озвучив свою позицію, ви опошні засталися, і далі ми підходимо до питання відказів. Дебатувати будуть ті, хто озвучив позицію. А я не відключаю, я не буду. Ну, або як ви, ну, просто Тогда вас вы коментуєте, ми вас тогда мы не відключаємо. будем, да, тогда вы не- Необходимо помогать. Необходимо помогать, необходимо подключать общественность, объяснять механизмы, которыми можно влиять на представителей власти как в Беларуси, так и в России. Олег, плохо вас не слышим. Возьмите микрофон ближе к себе. Глядите, Олег, коли у вас зараз нема часу або доброго несприяючі умови для проведення ось цього дебату, да, то ви можете виключитися, щоб ми просто не губляли зараз час на вияснення, чи у вас є совість, чи нема совість. Тоді ми вас виключаємо і все тоді. Все, виключайте. Сейчас я скажу. Олег, если хотите, вы можете идти на наш канал «Допомога», там идет трансляция, и там письменно задавать вопросы. Я зараз вас обоих пошлю градировать. Так, ну все, тоді з Олегом ми скончили. Наталя, виключайте просто Олега в это і почнемо далі. Ми згубили шмат часу. У меня есть слово. Так, слово Саша, так? Только сейчас у меня есть. Ні, зараз починаємо що, з питань? Зараз ми питання. Зараз у меня питання до... Ні, Почекай, так питання повинні, ось ви повинні відстоювати свою позицію. Задають питання. Так я вже почув позицію, мені цікаво позиція. питання починаємо зараз. Ми сюди була позиція, моя позиція не Ну, не ти їм повинен задавати питання, а вони задають питання. Можна невелика ремарка, коли ласка? Ну, давай. Я хочу подякувати господару, якого я мало ведаю. Ви Молдосвін? Да. Я вас благодарю. Я хочу подякувати за те, що ви знайшли мужність і прийшли сюди вживую озвучити свою позицію, яка з'являється повною супротивністю моєї позиції, яку я не приймаю, яку я лишу слабо. Ну, це інше. Олег, дякую, що ви знайшли смілості і прийшли сюди. Це учинок. Так, У меня так само ремарка. Да, господарыня Алена, я хочу удокладніць, што не все прыкрываюцца беларускімі ваярами, і калі я кажу про беларусаў, я, напрыклад, ніколі не кажу, а затое беларусы воююць. Ну, так дакладна просто, што не ва ўсіх гэтая пазіцыя ёсць. Так, добре. Почнемо тоді з питання. Ольга, ви перша, да, озвучується? Гэта наймітнікі, за іх адказвае ЗСУ.
Хто може? Ні, ще, я чекала ще іншу, більш яскраву. Це лепшая проява вагнеровцев. Это то, что я чула на своей почве. Не моя позиция, за что купила, за то и продаю. Ну, ось перша рука я бачу. вагнеровцы. Перша рука я бачу тут, да? Нет, так не працує, вот так працує. Нет, мы должны. Ну, ясно, давай, Олександр. Давайте конкретика. Такі ось доводи, да, вони часом вже для людей, які не поглиблюють тематику, да, і вельми важна конкретика в таких моментах. Давайте візьмемо, для прикладу, в цьому випадку мене. Я їхав в Україну на 1,5 місяці, тому що я їхав, ведаючи, що я не буду отримувати заробок, мені думки не було, що мені буде якийсь заробок платити за це. Да? Анжелика поднимает руку. Оборонити Київ, бо я розумію, коли паде Київ, паде Україна, у мене білоруса не буде шансу на вертання і визволення Білорусі. Я їхав на 1,5 місяці, тому що у мене ось сродків, які я в міграції накопив, хапало, як забезпечити мою жінку і дітей, які тут у міграції, здавати квартиру на 1,5 місяці існування. І тому тільки контракт, потім, який ми отримали, прості тижні, і це просто був нечекано для нас усіх, хто приїхав у перші дні війни, дозволив знаходитися більше часу, дозволив здимати квартиру моїй сім'ї тут і змагатися з ворогом, не думаючи, що моя сім'я станеться без підтримки тут у Європі. Тобто моя мотивація – це не гроші, це сродок для підтримки моих помкнений, моих метод. Ослабление и далі полная пораза России как империи. Для чого? Для того, как Беларусь стала вольной. Там Анжеліка руку тримає, да? Анжеліки слово давно зараз. Ви нечто хочете доповнити, так? Я просто хотела так само выказать свою думку. Коли у нас уже пачаліся дэбаты, так, можна выказаться на гэты конт, так? На конт стаўлення вось гэтага, што ваяры нашы не патрабуюць дапамогі ад дэмакратычных сілаў, а толькі ад Ні, трошку інше було питання, що ваяры наші гэта найміты, які за гроші, альбо, як ви вам казали, лучшая версія вагнеровців. Полепшена версія вагнеровців, ось так їх називають. Чому не Так, так? по гэтым пытанню у мяне ёсць што сказаць, таму што ўсё ж такі нам трэба, ёсць такая думка зараз у грамадстве, нельга гэтага адмаўляць, але ў мяне пазіцыя наступная. Нашыя ваяры, гэта нашыя героі, яны не найміты, хаця б таму, што яны ішлі ва Ўкраіну не просто воевать за гэтую краіну, але яны ішлі з нашай беларускай нацыянальнай ідэяй. Яны ішлі як браты. Яны ішлі і ідуць абараняць увесь рэгіён. І не толькі наш імідж, не тое, што мы імі абараняемся, іхнімі спінамі прыкрываемся, але просто гэта тыя людзі, якія ішлі з нашай беларускай нацыянальнай ідэяй. І мы павінны просто з імі працаваць і працягваць ім руку дапамогі, калі гэта патрэбна. Але я не выключаю таго, што ў першую чаргу гэтым павінна займацца і Украіна як дзяржава. І мы павінны дапамагчы Украіне зразумець гэта. Мне здаецца, што проста ва Ўкраіне, вы мяне прабачце, у іх столькі праблем зараз сваіх цяжкіх, стратэгічных і тактычных, што нам проста трэба дапамагчы Украіне, паказаць ёй, з якімі праблемамі сутыкаюцца нашы ваяры у тым ліку, і прапанаваць інструменты для таго, каб сітуацыя стала справядлівай. Дзякуй. Анжеліка, дякую вам вялікі за вашу пазіцыю. Елена, вы падымалі руку, потым Ольга. Так, дзякую шчыра за слова. Я нагадаю, што беларускія ваяры, яны з'яўляюцца не наймітамі, а яны прымаюць удзел у складзе афіцыйнага інтэрнацыянальнага легіёну, якой знаходзіцца непасрэдна пад падпарадкаваннем збройных сілаў Украіны. Адпаведна, казаць, што яны нейкая прыватная кампанія, якая зайшла на тэрыторыю Украіны з мэтай прыкапаць пару маскалей, гэта некарэктна абсалютна, таму што яны легалізаваныя кантрактамі, іх правы рэгулююцца часткова заканадаўствам дзеючым Украіны,
Гэтае заканадаўства на сённяшні дзень, прынамсі тое, што я назіраю ва ўкраіне непасрэдна, пастаянна мадэрнізуецца ў лепшы бок, паслабляюцца нейкія пункты для іх, то бок мы спрабуем усяляк у гэтым пытанні паясніць, патлумачыць сітуацыю, чаму патрэбна гэта рабіць. Нас, украінцы, няхай цяжка, але чуюць. Адпаведна, пытанне найміцтва, яно ў кантракце не прапісанае. Гэта дабравольцы, якія у складзе ЗСУ, зброеных сілаў Украіны, прымаюць удзел у вайне пад сцягамі інтэрнацыянальнага легіёну. Таму я прапаную вось гэтую опцыю найміцтва адразу прыбраць, таму што нашыя хлопцы тут зараз цалкам легалізаваныя і часткова восстанавліваюцца ў правах. Елена, дякую вялікі. Ольга, вас послухаем. Я тут зразумела, што мяне навогул трэцяя пазіцыя, а не другая. Потому что я пропонувала не вешать там ярлыкі, там, хто герой, хто там наймітах і так далей. Гэта, на мой погляд, зусім не вельмі спрыяе для такой нармальнай дыскусіі, але калі казаць пра маю позицию, то ізноў я хотела вярнуцца. Я лічу, што так здарылася, не ёсць, яны воююць на баку Украіны, але казаць хацела б я, каб было б там больш мужчынаў, якія пайшлі ў Украіну і працягваюць воеваць, не. Я лічу, што беларусы не павінны туды ісці. Тыя, хто ёсць, то ёсць, вырашаем іх пытанне, скажам, як яны ёсць, але, скажам, каб іх было больш, не. Ну, такі зразумела чаму. Мы кажам пра тое, што ў краіне зараз цяжка, але нам было таксама цяжка. Нам было цяжка ў 2020 годзе, і я хацела б напомніць кейсы. Ёсць група, якая адразу спачатку выступала супраць расійскай агрэсіі, яна выступала за... Не, я разумею, але гэта важна. У Беларусі, якая адразу выступала за тое, што трэба змагацца з Расіяй. Гэта кейс Аўтуховіча, гэта кейс Аленевіча, гэта кейс Майорова і так далей. Але Украіна менавіта... Нет, Украіна выдала гэтых людзей, яны зараз у турме за Украінай. Мы зараз не тему Украіны абмярковаем. Ольга, выбачайся, калі ласачка, выбачайся, але давайте вернемся у наше русло. Моя позиция вельмі тесно звязана з тым, як Украіна ставіцца да беларусаў. Мы зараз не абмярковаем пазіцыю Украіны і да адносінах да беларусаў. Увогуле не абмярковаем. Видите, коллеги, давайте так добавимся, каб тут не было балагану. Ёсць дэбаты, там ёсць мэта дэбатаў і ёсць тэмы. Давайте гэтай тэмы прытрымлівацца. Мы тут сядзем не на 2 гадзіны, не на 3 гадзіны. 2 хвіліны на канкрэтны адказ. Я свою позицию выжила. Я лічу, што тыя беларусы, якія ёсць, то ім трэба дапамагаць вырашаць іх пытанне, але больш беларусам не трэба ісці туды воеваць. Дякую вялікі. Ольга, так, у вас... А мы поменяемся зараз с коллегом. Питание от Александра. Он член Координационного совета. Сколько человек за вас проголосовали? В смысле, за Координационный совет вообще? Это питание не тема. Не, понятно. Это просто питание я подвожу к тому, что... Почекайте, Владимир, зараз не тема дебату, Координационный совет, но Координационный совет тут. Вот прозвучало слово белорусы, там честь белорусов, там все такое. Кого не представляют эти добровольцы? Потому что белорусов 9 миллионов. Кто-то за войну в Украине, кто-то против, как бы... Сформулируйте свои питания зараз. Формулирую питание, что с чего вы решили, что вы представляете, как бы, что представляете интересы белорусов как-то в этой войне, или не знаю, что честь белорусов защищаете? Ось, дякую вам, велике, добре питання, вельми добре питання. З'явилось таке тезис. Вельми добре питання. Хто каже? Олександр, коли ласочка. Тут повинно, я попрошу вас удокладнити трошки, да. Для тих, для кого білоруські коштовності – це білоруська історія, білоруська мова, білоруська культура, воля, незалежність. А для тих білоруські доброохотники – це люди, які боронять гонор нації. Питання до вас. А що для вас білоруські коштовності? Це не питання було у вас Бог. До вашої групи. У нас не єврейський такий. Так, питання такое, я перефразую. Питання такое. Есть 9 миллионов белорусов.
Откуль взялася історія, що вас підтримує більшість? Чому ви Чому ви вирішили? думаєте, Чому що ви білоруський вирішили? народ на вашому боку? Вот так. Что вы не против интересов белорусов выступаете, а за. Вот что вы так взяли? Я розумію, що в Білорусі можуть бути різні позиції, у тим ліку за того, що ми вже більше 2 століття знаходимося під окупацією, фактично окупацією Росії, Російської імперії різних проявлений. І тому некоторые белорусы могут думать, что Россия их не союзник, и Крым российский. Безумовно, такие люди могут быть. Для тих людей, хто думає, що Білорусь – це незалежна самостійна країна з багатою історією, з власною мовою, з власною культурою, які боронять ці коштовності, які я зараз назвав, да? І хто лічить Крим українською територією, для тих білорусів ми, безумовно, ті, хто представляє їх інтерес. Нет, не факт. Ну, я вот думаю так, но как бы не считаю, что вы Я представляете. не совсем понял. То есть вы представляете какую-то кучку белорусов, для которых там есть какие-то определенные коштовности. Я представляю нацию Это белорусскую. Ну опять началось. То есть вы только что рассказывали, что вы представляете интересы каких-то там, у которых есть какие-то там вот забеглые. Видишь, какая нация? А к чему? Так, не спор. То есть Ну, чтобы выяснить, тут мы спорим, Да, чтобы да. выяснить. Так, тут виясняється, з чого Саша вирішив, і такі, як Саша, і такі, чому Саша і такі, як Саша, вирішили, що вони представляють білоруську націю. У першу чергу ми змагаємося за свої коштовності, бо ми білоруси і хочемо, щоб наші діти і внуки залишилися білорусами. У першу чергу. Ті, хто нас підтримує, ми за це вам вдячні, але, безумовно, є ті, хто підтримує Москву. Є ті, хто боїться це робити і тому боїться рушити свою позицію, прийняти той чи інший бок, безумовно. Є різні позиції, але наша позиція за Білорусь. Вольную Беларусь, за то, чтобы мы были господарями на своей земле. Ось Діма тримає руку, може Діма до кого-нибудь що? Мне кажется, очень странно слышать такие вопросы, и поэтому я маленькую ремарку вставлю. Есть такое слово «солидарность». Каждый человек, который на своем участке фронта, будь то в Украине, будь то здесь в эмиграции, будь то внутри наших 2 несчастных стран, которые находятся под пятой диктатуры, делают что-то в меру своих сил для того, чтобы эти диктатуры поскорее прекратили свое существование, этих людей нужно поддерживать, какие бы они там ни были, представляет их кто-то или не представляет, вообще не имеет никакого абсолютно значения. Вопрос может быть переведен исключительно в практическую плоскость. Вот Александр сколько, 6 месяцев провел на фронте, да, и сделал большое дело, потому что защищал Украину год, тем более целый год, и тем самым ослабляя вот этот чудовищный путинского монстра, который просто хочет сожрать все окружающее пространство. Спасибо ему за это большое. К чему задавать ему вопросы, представляет Александр там что-то там, или он там сам по себе просто. Мы не обмарковуємо Это зараз очень питання. Я очень Ми понимаю. так- В качестве да, просто. Так, Юра, Что? Дебаты на той... я не потрібно Что босою за покрив. галкой был? Ну, Чому ти мене затикаєш, я її? я вже зараз сказала, що вона не замінала чоловіку. Все. Тиц. Дмитрий, давайте. Да, окей, все. Ведьма. Хтось може хоче доповнити щось до этого. Я хочу сказать, что я не получил ответа на вопрос. Ви не получили. Да, І ми так само. все-таки. Тому що це ясно ми. Юра, И може он же вопрос сказал вначале? Ні, він просто хоче доповнити, так? Не, вопрос по дебату поміж боками. Поднешь боками, пока мы не дадим комментариев. Просто туди сяду. Сесть хочеш? Будь ласка. Ось у нас додається ще один чоловік до цього боку, це Юрій Самко. Він так само буде А удільничати я Кубана. туда-сюда. Ось, у нас тут город становиться. У нас тут город становиться. У нас добавилися баки. Так, Юра, Каліна. Тогда озвучивай позицию. Перше, додам пана елітам і все інше. Глядіть. Ні, другое питання. Чому? Я Другое не перший не питання. дошов. Почекайте, він додався сюди. Ви не модератор, у нас є модератор, по-перше, я не Каліласочка, Юра. Так, перше. Позиція моя по тому, що доброходники, як і всі інші люди, які імкнуться до вольної Білорусі,
як частка гэта, ну, гэта яны не могуць быць выключаны з агульнай павесткі, бо яны такія ж самыя актывісты, кожны ў сваёй галіне. Хтосьці робіць гэта па палітычным, хтосьці гэта па нейкім актывісцкім, хтосьці працуе журналісцкай тэме. Ёсць у нас тэма фізічнай абароны нашай волі, свабоды і гэтак далей. Вось, таму, безумоўна, яны як частка гэтай супольнасці беларускай, безумоўна, яны павінны быць прадстаўлены і ў міжнароднай павестцы, і ў ўсім іншым. Ну, як частка. Тобто, гэта зразумела. По другому пытанню. Наконт пытання, ці не з'яўляюцца наймітамі добраахвотнікі. Ты вырашыў, што яны павінны прадстаўляць беларускую нацыю? Вось такое пытанне было. Яны, як усе іншыя, таксама павінны і атрымоўваць бонусы, і атрымоўваць мінусы, якія яны атрымалі сполна, і атрымоўваць магчымасць гэтую пазіцыю даносіць. Вось. Наконт наймітаў, не наймітаў. Гістарычны момант. Што ёсць найміты, што ёсць не найміты. Юра, 30 хвілін. Найміты гэта тыя, хто першае асноўнае атрымліваюць грошы і пофіг за што. Не найміты гэта тыя, хто, ну таксама як рэгулярныя войскі, гэта тыя, хто маюць нейкую ідэалогію і пасля ўжо атрымліваюць зразумела ім есці штосьці патрэбна. Гэта прыклад, напрыклад, берем тэарэтыка вайсковай справы фон Клаузевіца, які мог мяняць туды-сюды пазіцыю, але ёсць зусім найміты, якія ўвогуле не карыстаючыся сваёй ідэалогіяй. Мы не агульны, не адходзім ад Легіён французскі таксама з'яўляецца на такім жа, з'яўляецца гэтым самым вектором. Не-не-не, по 10 хвілінак за кожны каментар просто вставлены, я возьму. Секунду. Вось, кожны з іностранны легіён, які складаецца з чалавек, які не з'яўляюцца грамадзянамі краіны, ён уваходзіць у склад французскай арміі, і ён з'яўляецца не наймітамі, яны з'яўляюцца вайскоўслужбоўцамі французскай арміі. Я ничего не зрозумел. Да. Ну, Андрей, как твоя позиция? Я хотел задать вот конкретно простой вопрос, питание. Чим добро отрознивается от зла? Потому что тут у нас... Почекайте, у нас это не глобальная некая тема добра и зла. Нет, это глобально, потому что тут тема про то, что каліновцы это добро. Почекайте, ні, не було такого, що каліновцы это добро, а вагнерівці это зло. Ні, ми зараз виясняємо, да, ось гэту туматку. Про добро і зло ми не казали. Ви Так читали? нема розницы. Ну так вот я питаю, чим розниця добра от зла? Скажи. Чим розниця Андрей, ты порушаешь правила дебатов, да? Давайте, Ты мне не наступне выказал свою питання. позицию. Не, можна я тут ремарку Да, рішення? пожалуйста. Просто я ще більш так докладно обозначу там свою позицію. Я лічу, що білоруські доброахвотники воюють за свободу України. Яны зразумела частка грамадзянскай супольнасці Беларусі, але я не лічу, што яны воююць за свободу Беларусі. І я адразу скажу, што яны не прадстаўляюць там условно Вам придется кажучи, поменять мае інтарэсы. Да, зараз яны не прадстаўляюць мае інтарэсы і не бачу тут нічога дрэннага ў гэтым, але у прынцыпе лічу, што Потому что у вас інший бок, не той Да, бок, ви зайняли Ольга, Калиновская А сюда. слухайте, а буде наступне питання Ваграли, бо це знову тут переходить буде? ну я так само думаю, що Приймається це поважно. позиції, ну... Потому что Ольга Ні, центрист. коли ви зайняли позицію, то ну, треба триматися. Я до гэтага не разумею, якія тут пазіцыі, таму в прынцыпе не важна дзе сядзець. Сенсі, ви ж озвучуєте спочатку. Ну тут Добре. все Тут два змішалося. питання. У мене питання. Яны самыя вырашылі ісці ваяваць, зараз няхай самастойна і нясуць адказнасць за свае ўчынкі. Давай, Дмитрий, да. Давай, будь ласка. Они сами вышли на площадь, их же никто не просил, никто их к этому не призывал, поэтому они сами вышли на площадь в Минске, в Киеве вышли на площадь в 2014 году, в Минске вышли на площадь в 2020 году, в Москве тоже много раз выходили на площадь, поэтому это их проблема, пусть сами свои проблемы решают.
Зачем? Так и Почему? есть. Так и есть. Так и есть. Ну что они вот эти вот выходят постоянно, как-то барагозят, как-то. А кто решает их Да. проблемы? Так и Ну, есть. Я не знаю. Не, мы вообще. Нафиг международная всех. супольность Вообще решаем. ничего не нужно. Міжнародна и супольність всё. вирішає питання, так. Бузатеры, бузатеры, вспомнил. Бузатеры, Вот эти слово. Борцуны. Бузатеры. Да, з Магари. Юра, Глядіться, цікава тема, але ж, як я казав спочатку, кожен допомагає в своїй галині. Але коли хтось каже, ось я не поособку, зрозуміло, що у отриманні перемоги і незалежності Білорусі військовий компонент буде мати значний вплив. Мабуть, не 100%, мабуть, ніякі, але наявність нажиму буде мати ніякий вплив. Тому що у нас з тої сторони військові частки протистоять і повинна бути боротьба. І у випадку, коли він все ж таки буде мати вплив, чому при наявності, як казалось, інфантильної позиції, що доброохотники кажуть, що всім должны, чому інші мають так само інфантильну позицію, що доброохотники, коли вони, наприклад, будуть основною часткою по зміні влади в Білорусі, не можуть сказати, а ви тут до чого? Саша, гляди, давай спочатку дівчатам дамо слово. Хелена, потім Альона і потім Саша, так? Хелена, коли ласочка. Дякую. Щиро, я би хотіла господару представників литовського і польського боку задати їм конкретне питання. Чи лічите ви своїх громадян, які тут зараз в Україні воюють, наймітами? Леночка родненькая, тут нема в Мы представників. Мы свои родненькие. Це дочинення до білорусів. І інше, я хотіла би звернути увагу, що зараз на моніторах ви бачите як мінімум 2 волонтерів, які працюють в Україні під білоруськими стягами. У нас є навіть одноіменний білоруський автополк, тобто ми тут працюємо, визначаючись своєю самоідентифікацією. І ми не спробуємо підмазатися для українців і показати, що ми ось з вами тут. Ми білоруси, які знаходяться в Україні і представляють білоруську націю. І є ще важливе питання. Коли ви випадково завітаєте на Майдан Незалежності і побачите алею, яку створили українці, ви здивуєтеся, як шмат там інших стягів, які радикально відрізняються від українського стягу. У тим ліку білоруські стяги, які українці вшановують квітами. Відповідно, я би хотіла резюмувати, що перед тим, як назвати білоруських доброохотників наймітами, поглядіть у люстерку і спитайте, чи ваші громадяни таковими з'являються, і по-друге, питання оборони нас у тим ліку тих білорусів, які тут допомагають Україні, це їх гонор, годність, і я їм щиро дякую за те, що вони знайшли сили, взяли зброю, не ожидаючи этого самостойно, и они не родились для того, чтобы забивать. И они обороняют нас, тут, тех, кто застался, и тех, кто допомагає українській армії, у тим ліку. Тому я прошу білорусів вспомнити завжди об этом пам'ятати. Вони обороняють нас тут в Україні, білорусів у Польщі, білорусів у Литві і інших країнах. Дякую. Дякую, Дороженька. Альоночка, слово тобі. Я хотела бы нагадать, что не кожный бояр, на жаль, робил особистый выбор, пойти воевать, потому что это было не так. Потому что я свидетель того, что 24 лютого нас почали бомбить, и у меня в доме было 5 белорусских вояров, які по сьогоднішній день живі, і вони пішли одразу, тому що інакше було неможливо, вони не могли з'їхати з України, і вони пішли обороняти мене і людей, які живі у мене в домі, моєго сина і більшу половину білорусів, які знаходяться на той момент в Києві. Наші білоруси поїхали у Ірпінь, у Бучу, захищати Крим, і у білорусів, які там знаходяться. Дивно сказати, що їх був вибір. У нас не було вибору, нас ніхто не запитував, чи повинні ми тут остатися, не повинні. Ці білоруси ніяким таким ось чином і зникли з України, да? Ці депортація не працювала на той момент. По-перше. По-друге, я уверена тим, що білоруси, коли ми кажемо про націю, да, безумовно, напевно, нельзя казати, що усі білоруські вояри, які воюють тут, це там світ нації і один представник білоруської нації. Ні. Але я уверена тим, що немає сьогодні
громадян Беларусі, неважно, де вони знаходяться, або на території Єврозв'язу, чи ще де-небудь у Білорусі, які підтримують цю війну і не розуміють, що Росія напала сьогодні на Україну. І це 100% так. Навіть той озаренный долбоёб, пробачьте, навіть ён ведае, што сёння Россия развязала гэту страшнейшую войну. І ён таксама чамусьці не взял сёння зброю і не пайшоў ваяваць разам з Россией, разумееце? Беларусы ў гэтай вайне, яны сёння 100% доказываюць тое, што наша нацыя гэта не тая нацыя, якая хоча ваяваць сёння з Украінай. І беларуская нацыя, якая сёння ваюе тут, альбо не воює, ми всі повинні розуміти, що коли горить хата сусіда, то треба рятувати її. Тому що коли цього не робити, то буде горіти твоя хата у тим віку. Якщо ми сьогодні кажемо, що це нас війна не дотичиться, добре, давайте отсядимся у Варшаві, у Вільні, ще де-небудь отсядимся, потім ще будемо кидати, ще де ми будемо і ким ми будемо. Коли завтра в Київ прийдуть москалі, то гэты москалі приедут обов'язково в Варшаву. І мені дивно сьогодні чуть, що це не наша війна, ми не дотичимося, ми не то. Да, наші хлопці не повинні загинати тут в Україні. Да, напевно, наші хлопці в Боголі не повинні загинати. Але коли сьогодні казати, що це не наша війна, ну, пробачте, тоді давайте з отелем Владимиру Владимировичу попросимо його пробачення за те, що наробили у своїй країні. Дякую, Соненька. Саш. Так, безумовно, гэта было асабіста. Александр Кривач, калі ласка, як би не було, гэта громадяне нашої країни, як би яны тут воювали, не воювали, яны белорусы, гэта не окупанты, які прийшли сьогодні забивати альбо мяне, альбо українців, гэта белорусы. І не важно сьогодні, ці яны воювали, ці яны волонтерили, тут жить тяжко. І коли сьогодні у когось є можливість у Варшаві, там, ці у Вільні допомогти з легалізацією, я не бачу в этом тяжкости. Я не бачу тяжкости в том, что мы сегодня будем солидарны один з одним и будем допомагати не тільки воякам, а й усім тим, хто сьогодні робить тут хоч якую справу. Безумовно, поехать обороняць Киев, это было моё асабістае рашэнне, аб якім я нават зараз, траціш там здароўе, не шкадую. Для мяне гэта мой шлях, моя каштоўнасць, нематэрыяльная каштоўнасць, якой я ганаруся. І вярні мяне назад, я паўтарыў бы, нават ведаючы вынікі, якія я атрымаў, да? І наступствы, якія я магу атрымаць і якія маю. І на мою думку, гэта наадварот робіць гэты выбар больш важным, больш каштоўным, таму што я не пад прымусам, не пад дулам аўтамата, не па свайму абавязку канстытуцыйнаму гэта зрабіў. Да? Я паехаў, таму што я адчуваю сябе беларусам, і я не магу Беларусі змагацца проці таго ворага, супраць якога я мог змагацца там. Дзякую Україні, що дала мені зброю. І кажучи агулам про мою мету, да? Моя мета не підтримати ветерану, моя мета, коли буде вирішатися білоруське питання, каб ми, білоруси, у тим ліку дякуючи білоруським доброохотникам, прийняли уділ у вирішенні білоруського питання, а не як відбулося у 1921 році, коли нашу країну поділили наші сусіди без нашого уділу. Ви гэтага хочеться? Ну тоді забудьте про білоруських доброохотників. Анжеліка, Каліласочка, давайте вам і далі просто знову питання, ну, знову буде питання, бо кажуть, питання шмат. Дякую. Я б хотіла сказати, що я згодна з Оленою. Наші громадяни в Україні зараз стикаються з проблемами. Це не тільки доброохотники, ветерани і сім'ї. Це увогуле наші громадяни, які потребують зараз допомоги для того, щоб ми разом з українським урадом, з українськими розними структурами переглядели існуючі проблеми у білорусів по тих чи інших причинах. Білоруси сьогодні не можуть там і рахунки свої банківські відкрити, користатися цією можливістю. Вона вам відказує, ви не слухаєте її. І шмат інших проблем. Тому гэта вельмі шырокае такое пытанне. І сёння не раз прагучала, што вось у Вільні і у Варшаве трэба гэтае пытанне вырашаць. Ведаеце, праца вядзецца, але гэта настолькі складаныя пытанні, якія датычацца нацыянальнай бяспекі краін, якія прымаюць грамадзян Беларусі да сябе.
І тут я заўсёды змагаюся з гэтым меркаваннем нават краін, якія прымаюць нашых беларусаў. Я кажу, гэта не можа быць чыясьці вайна, гэта наша вайна супольная, гэта бяспека ўсяго рэгіёну. Таму што калі вы казалі, што вось пратэсты ў Беларусі гэта яшчэ ўсё вашыя праблемы, вы іх павінны вырашаць, так яно і было. Але калі пачалася гібридная вайна на мяжы з Беларусю, калі пачаўся міграцыйны крызіс, гэта адразу стала праблемай рэгіёна. Калі быў угнаны самалёт, гэта стала міжнароднай праблемай. Калі з тэрыторыі Беларусі паляцелі ракеты ва ўкраінскія гарады, гэта стала глобальнай праблемай. Сёння ёсць праблема ядернай зброі. Таму, паважаныя сябры, гэтая праца міжнародная вядзецца. І тут нельга сказаць, што хтосьці з беларускіх дэмакратычных сілаў лічыць, што гэта чыясьці чужая вайна. Я кажу пра Варшаву, пра тых палітыкаў, з якімі я пастаянна працую. Тут трэба разумець, што гэтае пытанне, яно замацавана ў прыярытэтах. Анжеліка, я вибачаюся, да? У нас тут дебат, і атрымоўваецца мы, я розумію, що ви вельмі важну тему кажете, да? Але питання і конкретний адказ, давайте ось так, да? Калі адказваюць на пытанне, ці з'яўляюцца наймітамі беларусы, не. Де юра і де факто не. І я таксама была на Майдане не так давно, 3 тижні тому, між іншим тому і не удзельнічала у папярэднім зуме, калі вы запрашалі координацыйную раду. Таму што для мяне гэта баліць, таму што гэта пытанне, якое я спрымаю для сябе, не як палітык, як чалавек, як беларуска, села ў машыну і паехала. Таму што трэба аб гэтым казаць, трэба падымаць на ўзроўні ўрада Украіны, трэба падымаць на ўзроўні міжнародным гэтае пытанне. Пытанне правоў нашых грамадзян, у тым ліку добраахвотнікаў, ветэранаў. Дзякую. Дякую, Ліліки. Ольга, ви пам'ятаєте питання? Одну ремарку. Тут ніхто не спрачаецца з тым, што беларусы воююць за свабоду Украіны. Мне падаецца, што тут агульная пазіцыя ёсць. Тут пытанне ў тым, што я хацела сказаць, што я не згодная, што вайсковы кампанент будзе мець значэнне для вызвалення Беларусі. Все. Кропка. Будзе вельмі канкрэтнае пытанне, і хацелася б вельмі канкрэтны адказ. Вот не это, не вокруг да около, без воды, конкретно. Значит, яны былі на вайне, забівалі людзей, як у камп'ютарнай гульні. Яны небяспечныя для грамадства. Александр Лашко. Я ехал у першую чаргу не забивать людей, я ехал у першую чаргу ризикувати своим власным життем. На войне, как забить хвосте, треба 10 раз не загинуть. Я перед вами, ось, один, мы розные, але я один з доброходников. Я небезпечна для вас, це ні. А ми небезпечні для тих, хто нас не розуміє. А коли ми не розуміємо, ми придумуємо. Хтось доповнить хоче? Так, про мой тренерський досвід підкажу. З вогнепальною зброєю не працювали, але вивчали законодавство і всі інші моменти. Сенс у тим, що коли люди розуміють, що є зброя, що є небезпека і так далі, вони користаються своїм умом і досвідом. Коли люди цього не розуміють, вони приймають емоційне рішення. Більшість забойств і усього іншого, яке здараються, це звичайно, а чому я його забила, я його кохала все життя, чому на їм 100 дирок, я ж його люблю і нічого не пам'ятаю. Звичайно, ось вся небезпека происходит менавіта з емоційного моменту. А ПТСР доброахвотників, він частей буває якраз з того, що вони більш приглушені тяжкостями того, що вони зробили. І навряд чи там буде найбільш великий відсоток, ніж увогуле в громадстві. Если общество будет падать в обморок от небезопасности того, что рядом с ними находятся люди, которые прошли войну. Это общество не способно совершить революцию в Беларуси. Это общество не будет способно совершить революцию в России, потому что революция – это дело очень сложное, которое требует концентрации,
который требует от общества не падать в обморок, от тех вещей, которые хотите вы, не хотите вы, будут иметь место. Потому что тренд такой, что в Украине участвует большое количество добровольцев, как российских, так и белорусских. Война закончится, понятно, ну, в перемирии, вернее, какое-то наступит. Если наступит, мы этого не знаем на самом деле, будет, наверное, таких людей меньше, все равно они будут находиться среди нас. Это люди, которые будут страдать, естественно, от последствий войны. И на наши плечи, в любом случае, хотим мы этого, не хотим, солидарность заставляет нас каким-то образом обходиться с этой проблемой. Поэтому вопрос не совсем правильный, на мой взгляд, звучит. Опасны они или они безопасны? Вопрос должен звучать так, а как мы им можем помочь справиться с последствиями войны. Дякую, Дмитрий Викторович. Елена Криволасочка, ваша рука поднятая. Я коротенько. Глядите, ми не у гульні гуляємо. Я не веду, яка у мене гульня, сидіти у підвалі і чекати прильоту. Наші хлопці, які виходили, гэта для іх не гульня у страйкбол. Я нагадаю, што кошт гэтага страйкболу я ў кошті беру, можа быць іх жыццё. Я не веду, колькі грошаў трэба заплаціць чалавеку, каб ён пагадзіўся страціць яго. Іншае пытанне. Я нагадаю, што вельмі шмат нашых добраахвотнікаў яшчэ выйшлі з плошчы 2015. Я ведаю асабіста, тому што яны са мной плеч-оплеч стаялі супраць інтэграцыі з Расіяй. І у кантэксце гістарычных падзеяў яны як ніхто разумеюць, якую пагрозу нясе ў сабе краіна-тэрарыст Расія. І яшчэ вельмі важны момент. Я хацела бы нагадать, что наши вояры выходили из тихих домов, выходили от своих сем'яў не заради гульні. Яны проявили сумление до белорусской нации. Яны проявили гонор и годность и сказали, что коли мы будем оборонять Украину, таким чином мы обороним и Беларусь. И вы зараз присутнічають представники координаційної ради, і наші волонтери, які працюють в Україні. Ми докладно розуміємо, що ключ від білоруського питання зараз, на жаль, знаходиться в Україні. І ми не можемо самостійно зараз вирішити наші проблеми у Білорусі, тому що технічно повернутися нам немагчимо. Але ми розуміємо докладно, що про українське питання у нас з'являється невеличкий шанс повернутися додому. Ми тут, білоруси в Україні, з одною метою. Ми хочемо повернутися додому і допомогти тим, хто опинився у заміжжі, не з економічної підстави поліпшити своє життя, а оказався у вигнанні, тому що у родній країні, у Білорусі, для їх місця не знайшлося, їх витіснили оттуда. Тому я пропоную навпрост ушанувати наших героїв, я не герої, я підкреслюю це, і подякувати їм за сумління, яке вони проявили і на початку війни, і зараз проявляють, тому що вільно шмат білорусів їде і до цього воювати за нашу і вашу свободу. Дякую. Елена Криволасочка, покладіться руку, поклані. Вельмі хотілося б, каб тое, што калі задаюць пытанні, да, чулі на іх адказы, бо такое ўражанне, да, што людзі адказваюць, да, а іншы бок не слухае, да. Спросили об одном, про Илью. Чакайце, ну, запыталі, людзі адказвалі, вы нават не слухалі, усе назіралі, просто за адным бокам і за другім бокам, і ёсць такое, ну, калі вам не цікаво... Питание про беспечность вояров, она там о своей волонтере рассказывает. Ну. Задавайте, Криволасочка, питання. У меня вопрос конкретный, прошу конкретный ответ. Не, Ольги, чекайте, да, по наступному, на ответ на тот вопрос, который... Ну, что мы говорили. Ну, во-первых, я считаю, что лучше вопрос переформулировать, потому что в этом видео он звучит как стигма, там опасно, не опасно, угроза, не угроза, но если мы говорим не про белорусских вояров, я хочу немножко уйти от этой темы, чтобы люди не воспринимали это как персональную атаку. Если мы говорим про ветеранов, то да, это угроза. Ну, понятно, потому что люди после войны, они посттравматический синдром, и он тянет за собой набор вполне конкретно социальных последствий. Это рост домашнего насилия в семьях ветеранов, это алкоголизм, это там многие там другие... Можно я ремарочку ставлю, да? Я сім'я добраахвотніка, да, якая не адчула на сабе, почекайте, не адчула на сабе, не адчула на сабе, почекайте, не адчула на сабе домашнее насилие. Вы ограничиваете людям высказаться, но при этом сразу сунулись не
не дали закончить мысль мне. Я говорю сейчас, я специально ухожу от темы белорусских ВРУ, потому что сразу люди начинают к себе применять и говорить, а я не угроза. Да, конкретно отдельный человек, это не значит, что все остальные. Мы говорим про тренды, я говорю про ситуацию аналогично. Ветераны. После войны во Вьетнаме, афганский синдром, мы все прекрасно знаем, что это такое, и прочие вещи. Здесь я не хочу, чтобы мы концентрировались на конкретно белорусах, которые там в Украине. Это везде проблема. Люди возвращаются с войны, у них посттравматический синдром, и очень многие из них самостоятельно не могут с этим справиться. Вот об этом разговор. Нет, вот я не хочу, чтобы мы ставили вопрос таким образом. Естественно, что нужна помощь, естественно, что нужна ресоциализация и возврат в мирную жизнь, и многие другие программы, которых на сегодня просто нет. Это тоже правда, но говорить про то, что человек ушел на войну и вернулся назад абсолютно таким же, тоже нет. Ну, будем говорить, что тут есть опыт многих других стран, и он абсолютно одинаковый. Везде одинаковые последствия, к сожалению, для людей, которые были на войне. Ну, ничего с этим мы не сделаем. Но начинаем тут... И это не вопрос в том, что ВРы плохие, что вот негодяи, они вернулись, и сейчас все должны от них шарахаться. Нет. Это вопрос, что есть просто закономерные особенности нашей психики, и людей, которые попали в очень страшные кризисные истории, и им, конечно, надо помогать в этом, ну, понятно, но и говорить, что последствий нет, это тоже неправильно. У Алены рука. Алена, твоя ласточка. Ведаеце, я по такім пытанні, я не лічу, што ВРы гэта зусім для небяспека, тому што калі мы все падумаем пра катаванне, любы чалавек, які праходзіць катаванне, ён уже можа быць небяспечным. Калі мы вырошчваем нашых дзяцей, і мы самі ведаем, што маньякі, яны ад таго становяцца, што іх дзяцінства было цяжкае. І давайте паглядзім на нашу беларускую супольнасць. Я чалавек, які прайшоў катаванне ў Беларусі. Надо мной здзекавалася КДБ, і гэту гісторыю многа хто ведае. Ці магу я сёння быць бяспечна, ці не для беларусаў, якія там не дапамаглі мне, ці я абідзілася, ці яшчэ што са мной здарылася. Я таксама магу быць пагрозай. І пагрозай можа быць кожны чалавек, які сядзеў у турме, таму што турма ламае. Яна ламае не менш, чым вайна. І гэта са мной пагадзяцца зараз многія палітзняволеныя. Таму давайте усіх палітзняволеных, ваяроў і тых, хто прайшоў катаванне, ізалюем ці не будзем ім дапамагаць. Гэта мы не можем тут отделять белорусов, нет, не отделять белорусов, ведь белорусов другая история. Белорусы это не грузины, которые приехали повоевать в Украину, и это не поляки, которые приехали повоевать в Украину, повернулись, и им держава их допомогла. Нет, белорусов катовали у Беларуси, белорусов забивали у Беларуси, белорусы сидели у турмах, потом приехали сюда воевать. И я не ведаю, что страшнее будет сегодня. Белорус, который повернулся с войны, які сюди приїхав, які тут побув чоловіком, або Беларусь, який звільнився з турми праз 10 год, і який ведає, що ми 10 год тут сиділи, ляси точили, і йому не допомагали. А його там в цей момент забивали. Ким він вийде і що він буде робити? І чи буде він небезпечний сьогодні для білоруської нашої нації? То, ну, мені видається, що тут питання... Давай по очереди. Коли мы будем допомагать им, коли мы будем допомагать им социализоваться, коли мы будем их подтримливать, яны не будут нам небезпечными, яны будут нам удячными, и яны будут улучшаться до нас, и жить разом знали одно наше життя. Дякую, Алена. Страна, это здесь получила ответы. Это ж не нас переубеждать надо, это ж не моя страна. Ну, кстати, вот Ольга хорошо ответила конкретно, скажем, по крайней мере, на то, что спрашивают. Да, когда человек начинает о своей волне что-то там, скажем... Нет, Алена вам тоже ответила. Алена вам отказала. Да, не, согласен, да, это вот вопрос, да. Кстати, у вас есть вопросы к той территории? Нет. Не, почекайте. У меня еще тоже такой вопрос, говорит, коротенький, поэтому вот конкретный вопрос, конкретный ответ. Вот вы, к Александру, вы приехали безручно, хотя вопрос переиначен, не вы, вот абстрактный человек приехал безручно, без ножек, кто ему должен платить пенсию? Вот он инвалид, кто конкретно? Чьи деньги? Хто з'їжджає? От весь жаргон, адвокатувати його інтереси повинні представники білорусів. Тобто білоруси повинні з'їжджати, правильно? Адвокатувати інтереси. І, безумовно, да, питання до України виникає. Але якою справа буде Україні до гэтага чоловіка, коли у власній країні, представникам цієї країни, громадянам якої він з'являється, вони не потрібні. Починати треба з себе, з білорусів, а потім
вирішати це питання з всіми іншими, у тому либо з України. Я правильно ваш ответ понял? Белорусы должны его содержать. Адвокатовать интересы. Я спросил конкретный вопрос, Я конкретно конкретный сказал. ответ. Откуда взять Человек деньги? инвалид, приехал инвалид с войны. Кто его должен содержать? Кто ему будет платить пенсию? Вот ваш ответ конкретный. Кто? По закону, коли человек легализуется, эта пенсия будет платиться державой, где он находится. Это законы такие. Литовские. То есть Литва или... То есть Литва. Ну, у якої країні За не факт? інвалідність, да, він отримовує Если виплату чоловіка отримовує в Україні, коли ви це не ведається, да, за поранення, отримовує разову виплату, і він вертається, він легалізується в Литві, і Литва проходить комісію, Литва призначає йому групу інвалідності, ну не групу тут, а тут особисте здоров'я, і Литва виплачує йому, це закон. Ось вам отказ. Это если он легализован. ответ принят, да, если легализован, правильное замечание. А коли не легалізовано, то навіть в Україні він не має права нічого отримати. Коли не легалізовано. Вам ответ? Ну, конкретный вопрос на конкретный ответ. В смысле, конкретный ответ на конкретный вопрос. Ну, Беларусь я понимаю. повинен адвокатовать права белорусов. Пишут. Я не Что спрашивал, такое? кого адвоковать, я спрашивал, кто содержать. То есть, либо должна содержать Литва, по Либо вашему мнению, Соколов Беларусь. скажем так, либо если он легализован, то Никто. никто. Правильно, Господь? Доброе питание, на самом Да. деле. Ну, сам же, Есть може, правозащит, питання. Дмитрий, может, вы мне откажете на Смотрите, это? мне очень, давайте попробую ответить на ваш вопрос. Мне очень не нравится, во-первых, постановка самого вопроса, кто должен. В смысле, что кто по гроб обязан или на ком лежит ответственность. Я думаю, что если бы этот вопрос звучал немножко по-другому, каким образом решить проблему такого человека, который оказался в такой ситуации, то вот на этот вопрос, пожалуй, что можно ответить, каким образом эту проблему можно было бы с таким человеком решить. Но, как вы понимаете, каждый такой кейс, он очень индивидуальный. И поэтому вопросы эти тоже решаются индивидуально, в каждом кейсе. Если человек попал в такую ситуацию, ну, значит, наверное, общественность должна этому человеку помочь встать на ноги, не знаю, объявить какой-то сбор, да, каким-то образом, поскольку, к сожалению, все фонды, которые работают международные, они, в общем, все, что связано с насилием, все, что связано с какими-то такими вещами более опасными, да, там с милитари, да, правильно, да, с военными, они, вот эти фонды обходят стороной. Ну, соответственно, если эту лямку не могут тянуть какие-то фонды международной помощи, то, соответственно, общество должно эту лямку тянуть. А как по-другому-то? По-другому невозможно. Литовское? Что? Литовское общество? Нет, белорусское общество в начале, и если человека возможно легализовать в Литве для того, чтобы уже Литва оплатила такому человеку какое-то пособие, то супер, тогда да, мы платим здесь налоги, все вместе с вами, живем здесь, платим здесь налоги, поэтому какая-то часть из наших налогов было бы здорово, если бы, да, Литва помогла бы этому человеку. То есть мы возвращаемся к вопросу легализации Да. доброохотников. Я там бачу перші руки була у Хелени, потім бачу Олег Жилнов, потім Ольга і Альона. Жилной, він виступав, може питання задавати, я не удельничаю, не Слушай, ну он так же, как и Юра, включился в тот момент, как он... Юра был таки после Юра него. Юра влучив позицію свою, Жилной не влучив. Ми не не дали наказував возможности. на питання. Його ніякі там все. Давайте ось, підняли руки, і він може так само. Только вельми конкретно. Так, давайте конкретно. Смотри. Хелена, давайте, коли ласочка, з вас починаємо. Одну минуту достаточно для ответа на этот вопрос. Абсолютно, абсолютно. На этот вопрос достаточно одной минуты, Оля. Я не почула. Це виключно питання білоруської нації, це наше з вами не проблема, а гэта наша з вами соціальна інтеграція для наших громадянів. Задайтеся питанням, для чого ми їм мусимо допомагати. У мене є відказ, тому що я розумію, що той же Олександр Кусь, коли повертається у Білорусь абсолютно здоровим, соціалізованим, вилікуваним, гэта наша економічна адзінка, яка буде працювати на користь білоруської нації. Олександр Кусь у гэтым выкладанні для мяне гэта абсолютно мой грамадзянін і мой абавязак яму надаць усе магчымасці для таго, каб ён мог пастанавіцца такой страшэннай траўмы і таго, што ён пабачыў у Украіне. Адпаведна, на пытанне, ці легалізаваны ён у іншай краіне, ці ён грамадзянін Рэспублікі Беларусь,
прадстаўнік беларускай нацыі, і ўсе пытанні, якія вынікаюць па беларусах, гэта выключна пытанні беларусаў. Дзякую. Дякую. Олег, калі ласочка, послухаем вас. Одна хвилинка, только у вас. Конкретно по питанню отказать. Микрофон включите. Олег, все чуете вы нас? Ну, мабуть, ні. Давайте ми його тоді пропустимо, мені ще там може так. Ольга, а потом Алена. Я лишу, коли белорусские доброохотники проливали кровь и губляли здоровье за свободу Украины, то платить повинна Украину. Я за Беларусь. Тише, тише. Белорусские так само. Неважно, які проливали, такі проливали, але платить повинна Украину. Я поддержу. Альона Каліласка, ваше міркування. Я скажу на прикладі, які сьогодні є. Є у мене знайомий білорус наш вояр, який сьогодні з інвалідністю вже. Йому допомагає вся Україна, легалізований він тут, допомагаємо йому легалізуватися ми у тому ліку і шукати лікарів усіх остальних. А все, що дотичиться ввогуле білоруських воярів, які отримали інвалідність, не отримали інвалідність, да, ми будемо казати за поранених. Гэта гісторыя беларускіх пенсіянераў, гэта гісторыя беларускіх інвалідаў, гісторыя беларускіх мацярэй, якія сёння знаходзяцца ў еўразвязе і не маюць сацыяльнай падтрымкі ніякай ад беларускай нашай грамадскасці. І, на жаль, беларускія ваяры сёння не атрымаюць той падтрымкі, якую хацелася б, якой кажа Алена ці Александр. На жаль, няма ў нас фінансавання і не будуць у нас созданы тыя фонды, калі мы зможам падтрымаць своих пенсионеров, своих вояров. Аленочка, тут питання було другое, інше, да? Гэта все ляже на плечы Еўразвяза, то бок Польши, альбо Літвы, но яны зробяць гэта не просто тому, што яны такія добрыя. Яны гэта зробяць, тому што яны ведаюць, што сёння гэтыя людзі захішчаюць Украіну. Захішчаюць іх жыццё ў тым ліку. І мы павінны спрыяць гэтаму. Мы сёння павінны зрабіць усё магчымае для таго, каб дапамагчы ім легалізавацца, каб у выпадку інваліднасці нашых ваяроў Літва ці Польшча маглі дапамагаць. Дякую вялікі. Просьба адказваць конкретно на пытанне, калі задаецца, да, то бишь, ну, адказваць конкретно по пытанню, бо час абмежаваны. Юра, калі ласка. Так видите, одразу два пытання есть второе. Пачакай, мы без пытанняў. Перайшоў і гэта. А наконт, хто павінны і гэтак далей. Наукова лічыцца, што супольнасць з'яўляецца ўвогуле чалавечай не нейкай жывёльнай, калі хтосьці можа клапаціцца аб помсце. Зразумела, што беларускія добраахвотнікі ішлі ваяваць ва Ўкраіну у складзе беларускіх менавіта підроздзелаў, ёсць тыя, хто просто там дзесьці жыў, хтосьці просто заваюе за Украіну і так далей. Яны такім чынам ўсё ж такі супольнасці беларускай уяўлялі нейкі інтарэс. Таму як бы напрыканцы зразумела, што ў новай дзяржаве гэта зразумела абавязак беларускіх дзяржаўных інстытутаў. Ну, по крайней мере, тыя, хто там будуць, ну, калі, напрыклад, хтосьці з нашых будзе, то будем да гэтага імкнуцца. Зразумела, што так, як зараз гэта складаны момант і ўсё іншае, нам таксама трэба юрыдычным момантам імкнуцца так, каб тыя дзяржавы, якія могуць зараз гэтым рабіць, каб яны на тых юридичных подставах, які ёсць у іх дзяржавах, ну, на том, что Юра, тут так питание было, помогали, кто повинен зараз? Ну, кто повинен? Ответ Юры такой: должен быть политическая, то есть должен быть этот кейс приравнен к другим кейсам, какие у нас есть политические беженцы, и тогда евросоюзное государство оказывает помощь, как оно оказывает помощь инвалидам, детям. Ты тоже, да, Алена то же самое говорила. То есть за счет бюджета таковой? Так, за счет бюджета. Ты так обучил? Тогда скажи, Если вы, может, если по гамбургскому счету, я по-другому отвечу, за счет России должны платить. Слухайте, у нас тут з'явився, ваша Катя, хвилиночку, у нас тут з'явився Олег, давайте послухаємо його. Олег, калі ласочка, одна хвилиночка. Хто повинен, коли вояри, білоруські вояри вертаються з України з інвалідністю, хто повинен їм виплачувати інвалідність, на вашу думку? Так. Ну, по международному законодательству, с которым я сейчас вот разбираюсь,
Всё. Так, давайте наступне питання. Олег, пиши, пожалуйста, свой вопрос Да, или свой ответ. Нету возможности. Так само, вибачайте, що остро буде, но не я, авторство Нет, не так, моє. да. Нет, Авторство не моє. Мгм. Добра частка з їх мають алкогольну і інші залежності. Чому ми, білоруси, мусимо їх лікувати ці рятувати? Да. Спасати. Хто може сказати, хто перший? Юра чи Саша, хто говорить? Не, конкретно по алкогольной, вот по залежностях. То Так, не так. глобально, не про инвалидность, не про детей, не про вот все. Конкретно Очень бухать, инвалидность, не инвалидность, конкретно алкогольная залежность, ну и другая наркотичная залежность мається на увазі. Безумовно, гэта має місце бути, і любые зловживання, які були до війни, вони тільки поглибляються після вертання з війни. Це безумовно. Але тут знову ж питання, що підтримувати цих людей повинна білоруська громадство, перше, адвокатувати їх прави і добиватися, щоб ці люди Да, вот я. Вкидываться в общак. Це треба робити білоруському громадству, нам, мені, я беру на себе таку відказну ліку, да, і доносить до Уряду України. Донесли до Уряду України, Донесли, далее. да. Донесли Уряду України, пошли Україна тебе. сказала Що ні. треба зробити? Опонентам не цікаво, що відказне питання. Балдесфін. Не цікаво? Я Что? понял, да я понял. Что Вы уже вы просто думаете? повторяетесь, как бы одно и то же начинается. Что потребно? Ты гляди, вы донесли до Уряду України, да, эту повестку, да, Кто что... платит деньги? Вони кажуть, Я- ми обеспокоєні. Да, яны кажуть, ми Ми почули вас, обеспокоєні. ми обеспокоєні, як вам допомогти, як гэтим людям треба допомогти, що зробити? 1, 2, 3. Что это? Как лечить наркоголь? Як лечити наркологію і алкоголізм? Є механізми, які вже працюють на території Єврозв'язку ліку. Які є? Нет, тогда что называется... Психологічна лікарня, є наркологічні клініки. Коли у человека немає легалізації, він не може звернутися. Да? Не, ну вы тогда так и скажете, что это должна краина Еврозвяза отправить человека в психологическую лекарню. Вы льете просто воду туда. Коли сюда, и чоловік всё. не легалізований, то вона не повинна. Вот вам это так ответьте тогда. Ми повинні адвокатувати Білорусі, буду по другому кругу, по третьому ліс воду, як ви кажете, да? Домагатися адвокатувати інтереси цих людей. Я не повинен. Не кидати їх. Ви повинні так само. Ні, як ні. Я не повинен. Не, я не повинен. Чего? А ты вы не Почему вы решили, что кто-то повинен? Ви не заслуговуєте бути часткою білоруської нації і Чому? Да вы не не заслуговываете. Чего? Это такие же обвинения голословные, как и ваши. Хорошо. Альона, я бачу, рука поднята Альона, може вона нечто може Я доповнити, нечто хотіла, я сказати. дотично алкоголя, да, і Ваяров, ви сутикнулися тут з історією год тому, менше погоди тому. Наш білоруський вояр, він вельми, ну, розумієте, вельми много пив, на жаль, і його поплавила, добре поплавила, і коли я об этом доведалась я об этом. Ад українців, які він спав на вулиці під мусоркою. Да? Давайте 1, 2, 3, що повинна зробити громадська? Я кажу, що ми з гэтым зрабілі, що я лічу, що перед тим, як сыходзіць з палка Каліновскага, якщо ми кажем про каліновців, тэроры, далей, там і все наладжана, павінна камандаванне дапамагчы гэтым людям. Тобто яны маюць магчымасць лікаваць людзей, Деньги, яны кто гэта платит робяць. деньги? Почекайте, як допомогти? Альона, у нас головне питання, як допомогти? Ну, як эксперты, глядите, кіраўніцтва палка Каліновскага взяла гэтага чалавека, я йому затэліла, кажу, вось ён, давайте лікаваць. І яго лікавалі Калінов. Як? Як там было, я не поняла. За кошт України. За кошт Украины. Да, За кошт что Украины, платят деньги? да. Всегда в этом. Найти Ну. психолога за деньги Так можно. ви ж про це Больницу кажу можно. перше, Кто давайте платит деньги? поспішно і кажемо. Найти психолога, да, щоб чоловік звернувся до психолога, оплатити гэтые послуги до психолога. Перше, бо люди не розуміють. 1, 2, 3, психолог, наркодиспансер і далее. Ось так, і Кто платимо. капельницу? За чьи деньги Ну. поставят капельницу? Все очень просто. Я ще один. Калі ми кажемо про Ваяров, то безумовно гэта можа зрабіць Україна на той момент, калі Ваяр зыходзіць.
Все остальные истории, это история нашей громадянской супольности, потому что не только вояры приезжают и Тоді він має такі. Коли ось питання добре, да? Коли чоловік знаходиться на контракті у ЗСУ, да, в Україні, хто гэтими питаннями займається? Ось ЗСУ. Он не может быть на контракте в Украине. Як не може? Почекайте, а вдруг він п'є? Як він не може? Возвращаемся к вопросу, чья война. Это не вояр. О чем вы кажете? Вы такое от меня Нельзя там говорить. уражение, А что что, люди нельзя сидят, пить, что что ли? белорусские вояры только бухают. Я населяю в окопах и воюю сегодня. Алена правильно А коли сказала. вдарили сказати, що його поплавило, то є можливість його лікувати. І це робить керівництво, коли звертає на це увагу. Я не приїжджаю до вас алкаші, тому що вони сиділи тут в окопах бухали. Ну що за жах такий? Вам задовольнився? Не, я не разумею специфику. Ольга поняла, что понимаете. Ну, первое, я хотела погодиться, падтрымаць Алену, што сапраўды людзі, якія былі пад катаваннямі ў турме шмат гадоў, іх таксама такі ж пасттравматычны сіндром, гэта там дамінулае пытанне. Але калі мы кажам зараз вось гэтымі людзьмі, у каго ёсць залежнасці, першае, павінна, каб Украіна уключыла беларускіх ваяроў у гэтыя рэабілітацыйныя праграмы, якія яна робіць для ўкраінскіх ваяроў. Такія праграмы ёсць, я нават ведаю спецыялістаў, якія гэтым займаюцца. Гэта ізноў пытанне, чыя вайна. І лічаць беларусаў ці не там часткай гэтага ўсяго. Гэта першае. Па-другое, так, Еўрасаюз, Еўразвяз і пытанне і краіны Літва, Польша і гэтак далей, яны павінны рабіць праграмы рэабілітацыі і рэсацыялізацыі для людзей, якія прыйшлі з вельмі вострым посттраўматычным сіндромам, уключаючы залежнасці. Але гэта датычыцца не толькі ваяроў, гэта датычыцца таксама палітвязняў у мінулым, якія таксама гэтай праграмы не атрымалі. Гэта павінна фінансавацца Украінай і Еўразвязам. Дякую вяліке. Наступное питание. С Беларуси, внутри. Одно есть. На российской мове. Почему добровольцы в Беларуси, ну, внутри страны, воспринимают как героев, а в эмиграции как наемников? Можно это Так питание спроси. Валдосу Филу? Не-не. Миграции, что я наемник, конечно, в Украине. Вы врете. Вы писали участие. Вы лжете, я такого не писал. Подтвердите свои слова, пожалуйста, цитатой из меня. Вы сейчас лжете и наговариваете. Пожалуйста, найдите такую цитату, вы сейчас солгали. Вот прямо здесь вот на дебатах. Пожалуйста, найдете, вот ищите, вот как я где писал, что вы наемник, ищите. Почекайте, глядіться, Ольга задала вельми цікаве питання, да? Гэта питання не тільки може до гэтага боку бути, да? Може просто, яно огульне питання, може хтось може відказати. Владимир, може ви можете відказати, ви знаходитеся в еміграції, да? І може ви стосуєтеся з розним кількістю білорусів, і може чули або ведаєте відказ на це питання. Я вообще как бы не сторонник делить белорусов, как бы, которые в эмиграции, которые в Беларуси, там все такое. Это как бы, знаете, делить молодежь, пенсионеры, там, не знаю, студенты, там и все остальное. Люди, у всех разные мнения, скажем, вот так вот обгулять, скажем, что вот есть такие, есть всякие. А питание прозвучало, я вот просто не знаю, как на него ответить. И потому что я как бы, ну, не могу поделить на такие категории, да. Не могу поделить на такие категории. Нет, я говорю, что я не понимаю питание, потому что не могу поделить на такие категории. То есть для меня вот, ну, есть белорусы, я не делю их там, скажем, ну, что молодые, старые, не знаю, там какие-то там женщины, мужчины, то есть вот те, которые там и которые здесь. Я не могу их разделить на ті Глядите, категорії. добре, я вот трошку по-іншому. Питання таке, прогучало. Чоловік, який знаходиться в Білорусі, да? Він лічить білорусів героями і запитався. Доброхотників. Цей чоловік каже, що люди, які знаходяться в Білорусі, доброхотників лічать героями. Это какие люди? Почекайте, ну ось питання ж було, Ну, да? это же субъективно очень. Ну добре, Як і всі суб'єктивно, останні да? питання. Як і всі останні питання. І чому? І він ось задає питання, чому білоруси в еміграції лічать доброхотниками, наймитами. Потому что мы чули, да, что белорусские добровольцы наймиты менавіта від білорусів, які знаходяться в міграції. Да? І це питання востро піднімалося менавіта тут, даже у замку. Дебати проходили ось. По найміцтву, да? Ви, мабуть, так само удзельнічали в гэтых дебатах. Ось. Так чому менавіта беларусы в эміграцыі называюць беларускіх добраахвотнікаў наймітамі, лічаць іх так?
У меня есть отказ. Слушай, ну я бы не говорила, что некоторые из людей, да, нет, правильно. некоторые из Да. людей, не стоит делить то, что человек там разделил, некоторых Опять-таки. людей, так же, как в Беларуси, некоторые есть Я отказ. агучила, Наталя, миленька, я ж агучила так, я ж не кажу міркавання там, але я не чула у Беларусі, каб называлі, менавіта я не чула, да, каб не удзельнічала ў такіх вось дэбатах у Беларусі, калі беларусы лічаць беларускіх добраахвотнікаў намітамі. Тут я чула гэта і сама удзельнічала ў гэтым, да, таму, ну, пытанне, чаму не, яно можа быць это пытанне. Так. Нет, здесь дело не в сторонник Лукашенко. Дело в том, что действительно попадают добровольцы под определение наемников. Или частью, не говорю, что не полностью, скажем, там есть определенные условия, скажем, что вот, по сумме гонораров, там как бы есть нюансы, скажем. Вас спросят, вы ответите, сейчас меня спросили, хорошо? Короче говоря, есть нюансы по определению, кто такой наемник. А кто такие наемники? Там целый комплекс. Те люди, которые идут воевать за гонорар больше, чем вот в регулярной армии, скажем так. То есть там есть нюансы, опять-таки, что, скажем, и здесь такой вопрос, что, с одной стороны, да, их не касается, они в чужой стране принимают, то есть попадает под определение наемника, там, они воюют, получают зарплату за свои деньги, это тоже попадает под такое. Но это как бы, это частичное, скажем. И поэтому люди, мое мнение, что они просто думают, что раз человек получает зарплату за то, что он на войне, значит, наемник. Но есть нюанс, как в том анекдоте. А як ви лічыце? На беларускія добраахвотнікі, якія воююць ва ўкраіне, яны хто? Я уже говорил, что слабоумие, отвага, вот мое определение. Нет, конкретно. Наемники Беларускія добраахвотнікі. Беларускія добраахвотнікі, якія воююць ва Нет, ўкраіне. я не думаю, что наемники, я не думаю, что не наемники. Я считаю, что люди как бы так, Просто как бы воюют по идейным соображениям, то есть их нельзя считать наемниками. Но как бы да, вот, Ясно. попадают под это определение. Дякую вам. Докладните слово слабому. Так, давайте Слабоумному человеку надо докладнять это слово, скажем. Александр, чекайте, коли ласочка, да? Александр, у нас дебаты по определенной теме. Александр, у нас было питання, яке задала Ольга. Хто-небудь може яшчэ адказаць на гэтае пытанне? Вось Владимир, дзякую, адказаў. Вось, Ольга адкажа. Я лічу, што сітуацыя выглядае так. Внутри Беларусі сторонка ўсё яшчэ не перагорнутая. Это, ну, с такими поинтами, да, и люди маюць надзею, жывуць надзеі, што хтосьці за іх, хтосьці за нас нешта зробіць. Каліновцы ўвасабляюць у сабе сілу, ўвасабляюць у сабе мужчын, якія са зброяй, гэта гаворыць пра тое, што яны могуць абараніць край, што яны прыйдуць і тут людзі, якія маюць зброю. Вот адзін такі падсэнс. І трэці сэнс, мне падаецца, важны. Ёсць цалкам вольны і свабодны внутри краіны. Вот эта вот барацьба з экстрэмізмам, яна самыя ўлады, яны самыя сабе шкодзяць, таму людзі адрэзаныя ад інфармацыі, і ў большасці людзей вот добраахвотнікі гэта реально змагары, гэта тыя людзі, якія здольныя выратаваць краіну, і вот эта ідэя засталася на ўзроўні 22-го года. Вот тому что тут вот самыя ўлады подсекли суп, на якім сидзяць. Вот и все. Очень точно, кстати, это такое чудо-оружие, как, знаете, последнее такое. Там Хелена, я бачила, Хелена подняла перша, потім Юра. Хелена, коли ласка. Дякую. Я ведаю адказ на гэтае пытанне, тому што адной з першых нашых сустрэчаў з Кусёў я сказала, як так адбылося, што тут вы героі, а там вы ізгоі. Я бачу вельмі моцны ўплыў прапаганды, з іх наўмысна робяць нейкіх злачынцаў і, на жаль, людзі, якія не ўмеюць фільтраваць інфармацыю, яны попадаюць пад гэты ўплыў. Але я вельмі караценечка зазначу, што ў Беларусі чакаюць нашых добраахвотнікаў. Таму казаць, што для іх яны нейкія найміты альбо не найміты, казаць некарэктна, таму што зараз уся надзея на плечах нашых хлопцаў і дзяўчат, якія зброю ў руках абараняюць Беларусі. Дзякую вялікі. Юра. Глядзіце, наконт чаму так і гэта. Першае, Беларус... Там друкуеце, што я зараз падкажу просто. Сэнс у чым? Сэнс у тым, што рэвалюцыя 20-го яна не скончылася ў 20-м. Сэнс у тым, што
питання, яке було раніше, наконт того, чому когось представляють чи не представляють ось військовці, у 22-му році, 24 лютого, шмат білоруських суполок прийняло ось Новая Боровая, водителі, білоруси зарубежжя, Площа Перемен, Малиновка і сусіди, всі інші. Гэта, ну і тут ще шмат більш таких емоційних тим, що здимає законодавчу відповідальність за знищення військ і приспішників противника, тобто Лукашистської хунти. Тобто, частка білоруського революційного суспільства, вона передала тим угрупуванням, будь-то партизанським чи військовим, мандат на можливість працювати від їх ім'я з противником з метою його знищення, ну, ці ніяких інших шляхів. Це по-перше. По-друге, частка людей, які зараз знаходяться у підполі у Білорусі, вони так само у цей час так само змагаються. Коли ми зараз поглянемо на ситуацію, у нас ось є представники з України, є представники з Білорусі, є представники з інших країн. І ми отримуємо, що ті країни, які зараз у стані війни, ті партизанки, вони один одного розуміють. Ті, хто вже більш у суспільстві, ті, хто у суспільстві яке мирне, їх трошки цікавить інші питання, політичні, інші, і для їх ця тема стресова, дика, про забойство і катування, вона психологічно стає непривабною. І це тяжко. Ну, і це зрозуміло, що хочеться від цього відійти. Але, ну, Те, кто в эмиграции, той частки, яка Яке питання було? Ответ Було конкретне питання. Питання було, чому ось у білорусах лічать, а тут не лічать. Тому ось ця частка, вона так само ось використовує слово інфантильний і неінфантильний, їм все ж таки хочеться дійти до той мети, до якої вони з самого початку імкнулися. Ось. А це все якби ось Понятно, непонятно. каже... Вона договорить і вже скачує. Ось. Тобто, сенс у тим, що це все ось якби і ось ми тут щось більш-менш мирне будуємо. Оля, вы хотели мне что-то Да, дать? я хотела сказать, что я покажусь из воли, что для нас эта тема вельмі болит, потому что белорусы дагэтуль шукаюць сцэнары, як можна вызваліць Беларусь, але я лічу, что на беларусаў, якія ў міграцыі, оказывае значны ўплыў падыход еўразвяза, потому что калі мы кажам про еўразвяз, то для шмат каго на захадзе беларускія добраахвотнікі, яны адназначна наймітыя і адназначная рэакцыя. Я ведаю, таму што я размаўляю шмат з кім, і я думаю, што Анжеліка таксама казала пра гэтую рэакцыю, яна таксама з ёй сутыкалася. Агульная, у прынцыпе, пазіцыя такая, чаго беларусы папёрліся в Украіну і што яны там забылі. Ну, гэта таксама ўплывае і на пазіцыі. Дякую вялікі. Мне здаецца, ну, пачулі адказы, так? Здаецца, ці пачулі? Пачулі. Так? вот мне интересно, всегда задает та страна вопросы, а эта страна той стране не задает вопросы. Как это Що так? так, наоборот, це ж їм потрібно задавати питання. И все, да. К ним Ні, вопросы. так тема дебата, не каб ми, одна сторона переконала іншу. Тема сутність дебату. Підняти питання і каб їх вскрити. Да, каб люди почули З різних сторон, різне ну, міркування. да. Тобто ми не один одного тут переконуємо. Тема не... Ну, Не сенс переводим. просто в тим, що Сенс у тим, що ми не Усі. переконуємо один одного. У Усі. нас є останнє питання. Я хочу чуть правильный отказ. Ну, давай остать. Давай. Вот просто такое коротенькое совсем. Вот я видел там митинги возле и Таиса Евросоюза, там возле Сейма, все такое. Возле украинского посольства ни одного митинга нет. Да, кстати, почему? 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 Вот можете мне ответить на питание? То есть Украина там выперла, не пустила, не дала. Почекайте, давайте ми про тему Віромєчка не будемо піднімати, бо не Я витерла про Україну. украинское посольство, не про Евменчика. Не видел ни одного митинга возле украинского посольства. Вот именно, хорошие Что замечания. такое? Что случилось? Вот именно, да. А можно еще раз Глобальный вопрос? вопрос. Потому что ничего. Да, я согласна.
Вопрос, почему нету ни одного митинга возле украинского посольства? Давай организуешь. Ну, ви пропонуєте, ну, Ну зачем? Я спрашиваю, как бы. Ні, очень ні, понятно. почекайте, ну, Зараз хто- дебати, спокійно, зараз дебати, Как бы, є питання. Логика, так скажем, У мене прямо. є сказ на це питання, але я скажу, що це питання не зовсім по темі дебату. Тому я зараз його не буду говорити. У мене є позиція по цьому питанню. Я можу потлумачити, а як не хоче, це можна приватну розмову. Це не тема дебату, не можу говорити. Все лише. Воля, у вас, Ольга, є ще питання? Тоже ответ, кстати. Скончилися, 10 хвилин залишилося до скончання дебатів. Почекайте. Зала ще. Ось, ще зала питання, Нет, так? сначала, если мы закончили, переходим ли мы к залу, и тогда мы спросим, у кого есть вопросы. Ну так Ольга сказала, що її У нас Все закончили, да, есть, мы можем перейти к Не залу. Не, ну закончился. просто... Ні, так ми ладно, то есть можемо можно, да, туди-сюди. бесконечности, Чому? Ми да. можемо у ВОЗ у Не, залу ну записати. если люди из дебатов говорят, что можно переходить в зал, тогда я Наталя, перехожу ну в зал. дивіться, ми можемо, я думаю, задати з зала питання, коли узникне нечто тут є ще, ми можемо Мы сюди. говорим, все, закончились, можем переходить в зал. У кого есть вопросы? Сергій, будь ласка. Можно я так скажу? Если, допустим, педофил напал на ребенка, его насилует, проходящий мужчина заступился за этого ребенка, и он что? Он преступник, он убийца, потому что он кончил этого педофила. Вот, это так. Я Сергій, почекайте, ви ведете тему дебату? Давайте, Да, ну, Давайте по темі, будь ласка. Я сейчас Трансляцию заблокируют. Нам не надо. наемники или герои. Вопрос. Я просто Я думаю, приведу. конечно, пример привел. Я скажу так, что они волонтеры. Военные волонтеры. Там Военные волонтеры с оружием, которые идут помогать тем, которые на кого напали. убивают. На Военные кого напали? волонтеры. Подождите. Если напали, вот я сейчас говорю, это тот же самый маньяк, который напал на Не ребенка. продолжай. А эти Ні, послухайте, це ведеться, що... защищают. Ну, Какие-то есть вопросы. Так, тихо, цить. Сергій, коли ласочка, ці ёсць у цябе питання альбо нешта, нека прапанова, да? Вось у тему гэтых дебатаў. Да, есть то, что какой может быть вопрос к тому, что это герои однозначно. Они защищают за более слабых. А, Наталья, питанечко у вас, мам. У меня есть конкретный вопрос и конкретное, что нужно делать. Мое мнение, что в тех краинах, в которые возвращаются люди для проживания здесь, приравнять кейс доброохотника к политическому действию. Потому что в том случае, так как в данном белорусские доброохотники шли по политическим причинам воевать, это мое предложение к литовскому государству, с которым, в принципе, то есть рассмотреть с точки зрения гуманитарного данный кейс. Это в этом есть вопрос. Потому что им опасно возвращаться на родину, потому что им положено политическое убежище. И тогда многие вопросы, станут, которые мы обозначили, за чей счет, они станут другими. Можно как представитель литовского государства? Да. Это должен доказывать сам человек, не литовское государство, он должен сказать, слушай, пожалуйста, чувак, ну может быть там как-нибудь там... А теперь я отвечу. Он должен предоставлять документы, как бы он должен этим заниматься. Теперь я отвечу Да. вам. Изначально, на сегодняшний день, у литовского государства было неоднозначное отношение к белорусам, воюющим в Украине. Поэтому для этого должно быть принято на уровне государственном изначально, что кейсы белорусов, воюющих в Украине, приравниваются к политическим кейсам, которые они сами доказывают. Это не есть галочка, но изначально, неважно по какому, мы говорим вообще, что белорус, который подается по семейному кейсу или другому, на сегодняшний день, в результате того, что Беларусь принята небезопасной страной, это и есть решение ООН и так далее, и других международных организаций, в том числе и Фронтекса, масса каких структур. А сейчас мы говорим о том, что приравнять. Иначе получается, если человек просто, вот он, к примеру, не был там на протестах, но он приехал сюда еще 18-летним ребенком, не был на протестах, а в свои 20 лет он пошел воевать в Украину. Он возвращается обратно сюда, и что ситуация? Он говорит, не, вы не по политике, вы же там просто воевали. Так он сам должен подать кейс. Я еще раз объясняю, его примут, но он останется без политического убежища.
Только по этим причинам есть ситуация такая. То есть, поверьте, я сталкиваюсь с миграцией очень много, я очень давно в миграционных темах, и я знаю, как это работает. В данном случае, если не будет решения, идущее с головы, о том, что доброохотники являются белорусские доброохотники или там российские доброохотники, я еще раз объясняю, изначально, чтобы он сам подался по этой теме, если ко мне сейчас на сегодняшний момент придет доброохотник, который не был в политических причинах и попросит мои рекомендации, чтобы я, не рекомендация, совета, чтобы я ему предложила, подаваться на эти качества или нет, я скажу ему, что есть шанс, что он его не получит. И это и есть ситуация такая. Поэтому изначально должно быть принято решение, как я его вижу. Для этого может Координационный совет, не знаю, Светлана Тихановская, мы тут все своими петициями, не знаю, обратиться к литовскому, польскому, чешскому, любому другому государству о том, что просить белорусского доброохотника или российского доброохотника, который воевал за демократические интересы в Украине против режима российского, признать политическим кейсом. Тогда человек сам будет доказывать. Это его дело, правильно. Мы не будем сейчас возвращаться к Васе, да, или к кому-то еще. Мы говорим о том, что изначально должен быть поставлен вопрос. Пока в Литве, увы, это невозможно. Можно я... Так, ось рука была Александр Клочко, потом Хелена, Алена, да? Не ведаю, девчата, кто из вас первую руку поднял, бачу две руки, можно наоборот. Александр, 6 хвилин засталося. Я бачу неприрівняння білоруських доброохотників до політв'язнів. Я бачу питання визначитися со статусом білоруських доброохотників, українських знаходжень. Який статус ми маємо? Хто ми для країни знаходження? І так само це тичиться литовських доброохотників. Ну, литовских там все проще. Они платят медицину, их это... Неоднозначное ставление. Ну, неоднозначное ставление, но медицину они получат. Александр, давайте послухаємо Алену, давайте, у нас мало часу. Алена, коли ласочка. Хелена, хто з вас? Почніться. Так, я возьму, я так думаю, мы уже резюмируем. По-перше, я хотіла би звернути увагу на нас. Ось Алена Жаркевич, я її бачу. Ми кожен день стикаємося з нашими доброохотниками. Кожен день поруч з ними, і ми докладно розуміємо їх ставлення, їх настрої, їх психологічний стан. І наша підтримка їх один з головних мотиваторів. Что я хотела бы по допомозе доброохотников зазначить? Глядите, есть международное законодательство, есть национальное законодательство, и оно регламентує порядок надання допомоги. Коли український доброохотник, не доброохотник, пробачте, вояр, отримує допомогу згодно своєму законодавству, а білоруський доброохотник, який знаходиться на контракті діючим, ён так само має право отримувати допомогу. Але коли ён починає свій шлях уже поза межами Збройних сил, у його випадку вступають у працю інші закони. Це вже міграційні служби, які мусять легалізувати чоловіка, це цивільний чоловік для їх. Тобто тут потрібно розділяти воєнний або цивільний. І це різне законодавство, яке регламентує різні підходи. Білоруське громадство мусить працювати над тим, щоб ті, хто був у складі ЗСУ, так само підпорядковані були тому законодавству, яке регламентує порядок дій з воярами, які були комісовані в Україні, українськими воярами. Я про це казала на початку, урівняти їх у правах. Тоді питання, хто буде допомагати, воно автоматично зникає. Але наші вояри, наші доброохотники, наші ветерани – це виключно білоруське питання. Мы мусим правильно, пусть скажем, мы мусим надать адвокацию им. Мы мусим собрать магчимые ресурсы для того, чтобы подтримать их семьи. Я не чула, на жаль, тут такого локального натиску на то, что наши добровольцы белорусские, это наше питание. Это ключевой момент, потому что коли мы зараз, белорусы, не проявим для их, до их солидарность, не проявим до их вот эту эмпатию, хоч нам ціна як нації, тому що ми навіть своїх не визнаємо. Відповідно, я бачу питання два. Це повертати їм права, які вони мають право отримати в Україні, Єврозв'язі. І друге, білоруське громадство нарешті розгорнути у бок наших доброохотників. І не робити з цього наймітство, не наймітство. Це питання, які автоматично мусять бути виключені, тому що вони легально знаходяться на території України і вони легально виконують свої обов'язки. Дякую. Дякую, Вікі. Альона.
Ну, питання, може, вже Алена сказала все, але я б хотіла додати до того, що каже Наталія. І, ведаеце, такое питання, коли наші вояри сыходзяць, ну, сапраўды, пакуль яны у складзе ЗСУ, то ім дапамагаюць Украіна, як можа, і робяць усё магчымае, і яны на самай справе тут легальныя. Як толькі яны сыходзяць, яны атрымліваюць такі же статус, як і ў мяне. А статус беларуса сёння в Украіне, ён такі, ну, я зараз не об этом хотела сказать, а тым, што калі на тэрыторыю Еўразвязу трапляюць беларусы, якія знаходзіліся тут нават валантэры, гэта не датычыцца толькі вайсковых, каб мы не думалі, што да іх стаўлення. Калі ты быў валантэрам в Украіне, прыязджаеш на тэрыторыю Еўразвязу, і тебе кажуць, а якія ў тебе палітычныя падставы для таго, каб ты атрымаў там захіст. І ўсё, нават валантэрам гэтага не даюць. І гэта не датычыцца толькі беларусаў 2020 года. Тут ёсць беларускія валантэры, нас тут жыве больш за 50 тысяч беларусаў, да? Толькі ў Чарнігаве 16 тысяч беларусаў, якім сёння небяспечна ехаць у Беларусь. А Еўразвяз кажа, вы выбачайце, а у вас няма палітычных статей, у вас няма палітычных гісторый, і вы ўвогуле нікому не нужны. Ім усё роўна, ты ваяваў, ты валантэраў. Все, мы для их уже, ну, то у меня политичная история, разумела, что у меня там нормально, у меня документы. А ты, кто до 2020 года не отрымал никаких политичных статей у Беларуси, все, ты приезжаешь на территорию Еврозвязу, и ты не можешь доказать, что тебе небяспечна поехать в Беларусь. Ты волонтер, ты вайсковый, ты еще будь кто-нибудь там правозахисник. Все, яны нічога не даюць, і з гэтым трэба рабіць агульна, і разам з ваярамі, і разам з валантэрамі, і разам з беларусамі. Я, напэўна, Тацяна, вы ж Наталья, вы памятаеце, у нас была гісторыя, 48 год было беларусу, які пражыў тут в Украіне, у яго здарыўся інсульт, і все, ён прыехаў у Літву, у Польшу мы яго прывезлі, а Польша кажа, так ён же не палітычны. А мы ўсе разумеем, што ён прыедзе ў Беларусь, і яго будуць пытаць. І гэта пытанне да нас да ўсіх, што з гэтым рабіць. Беларусы, якія знаходзяцца в Украіне, ім не вельмі небяспечна ехаць у Беларусь. Дякую вялікі. Дякую вялікі. Може, Ольга, есть у вас что додать? Не вообще. Ольга. Ну, во-первых, я считаю, что вопросы положения белорусских добровольцев должна в первую очередь поднимать Украина, как страна, за которую в первую очередь они проливали кровь. И если она это не делает, то у нас в Украине появляется еще больше вопросов, и эти вопросы белорусское сообщество должно задавать публично, и поэтому тема пикета возле украинского посольства мне, например, кажется привлекательной. Второе и очень важное, я считаю, что Литва нарушает европейское законодательство, потому что белорусским доброохотникам сегодня в Беларуси грозит смертная казнь, как террористическому отделению, и по всем международным конвенциям они не могут быть возвращены в Беларусь, не могут быть туда депортированы или отправлены, тем более не могут быть изгнаны с территории Литвы, именно как люди, которые находятся сегодня под угрозой смертной казни. Это значит, что я согласна с Натальей, просто нет политической воли. На сегодняшний день правовых инструментов более чем достаточно, без всяких статусов давать людям и политическое убежище, либо гуманитарные виды на жительство, либо каким-то другим образом легализовывать, полно всяких разных оснований. И третье, я согласна с тем, что тема белорусских ВРУ, она действительно мало звучит по разным причинам, и то, что должно взять на себя белорусское сообщество, это поднимать эту тему и додавливать, скажем, всякие разные структуры разных стран, а начиная от Украины и заканчивая странами там, Литвы, Польши и так далее, и так далее. Но для этого, правда, надо быть готовыми на жесткий разговор и на то, что это, например, другим странам явно не понравится. Ну, а какой выбор? Анжеліка, калі ласочка, бачу, ви тримаєте руку. Так, дякую. Просто хотіла так само резюмувати, що намусно ось послухала дебати, яка більш змістовно розуміє питання і проблеми, тому що мені здається, що все ж таки всі ці теми треба буде обмірковувати ще кожною особливо. З юридичного боку треба буде глядати, які на сьогодні є умови законодавства в той чи іншій країні. Як було вже сказано, многі питання знялися, коли б ми зрозуміли, що можна пропонувати урадам тим же для легалізації білорусів в Україні чи в Єврозв'язі, для того, як зняти шмат таких технічних, уже практичних питань.
І мне вельмі хацелася, каб у працы вось той пашыранай групы, якая зараз працуе над гэтым, там і юрысты, і палітыкі, і грамадская супольнасць, мне б хацелася, каб там была Алена і Алена, тому што мне здаецца, што яны вельмі добра валодаюць, вы, дзяўчыны, вельмі добра валодаеце пытаннем, і такія проста, ну, заўзятыя, што мне вельмі хацелася проста, каб вы зрабілі свой унёсак туды, бо ведаеце, я просто скажу адну практычную рэч, якую я зразумела увогуле з паездкі ў Кіеў, так, у кулуарах, вось некалькі тыдняў таму я размаўляла з прадстаўнікамі Верховнай Рады, МЗС, і мне сказалі, што ўжо рабіліся, ну, такія паседжанні там на падзёме міжнароднага камітэта Верховнай Рады, і нейкія яшчэ былі такія пасяджэнні, дзе падымаліся менавіта вось гэтыя пытанні праблемаў беларусаў, тым ліку добраахвотнікаў, ветэранаў ва ўкраіне. Але, наколькі я зразумела, проста не былі практычна вырашаныя, і цытую, як бы мне што сказалі, што не было ініцыятывы з беларускага боку, каб хтосьці гэтым практычна заняўся, не было рук. І мне б вельмі хацелася, каб гэтага больш такога у нас не здарылася. У лютым я спадзяюся, што будзе яшчэ раз такі самы разгляд гэтых пытанняў. Вельмі шмат працы было зроблена папярэднімі актывістамі, якія хацелі ўздымаць гэтыя пытанні, але на гэты раз вельмі хочацца, каб практычна было вырашана. Я разумею, што ва ўкраіне вельмі шмат сваіх асаблівасцей таго, як з гэтым працаваць. Я ўвогуле не хачу на гэтым, не дай Бог, піарыцца, і яшчэ мяне не крытыкуюць за тое, што я нікога не кажу пра гэта. Але лепш мы што-небудзь хаця б зробім, хоць нейкае пытанне вырашым, а потым скажем аб тым, што вы нешта зрабілі. Тому дзякую вялікі вам яшчэ раз за вашу працу, ваярам за адданасць, за геройства, і дзякую вам усім за гэтыя дэбаты. Дзякую вялікі. Юра, яшчэ руку трымае, і Наталя... Предложение последнее. Глядзіце, у вас атрымліваюцца дэбаты. Ці ёсць праблема добраахвотнікаў праблемамі? Так, гэта група актывістаў, і праблемамі ўсіх актывістаў павінна займацца беларуская новая ўлада. Вось, а старая няма. У нас ёсць апазіцыя Александра Григорьевича, это яго тэма. Калі хтосьці з каардынацыйнай, напрыклад, улады лічыць іх уладай, а нас апазіцыя это іх праблема. Беларуская супольнасць лічыць па-іншаму, і таму як бы беларускамі... Можно уточнить, кого вы считаете властью? Ну, то есть Координационный совет или... Ну, просто... Можно... Вось. Ну, агулам не сфармавана, у нас уся беларуская супольнасць, яна як бы сама вось ёсць. Ну, 10 там, все разницы. Можно не растекаться. Мы потом поговорите между собой. Далее. Як за беларускіх актывістаў, ну і частку іх добраахвотнікаў, адказвае беларуская ўлада. А ўжо беларусы павінны займацца тым, каб на месцах добиваться того, что казала Ольга, того, что казал Дмитр, и того, что сказала Наталья. Можно конкретно? Слушайте, у меня есть предложение другое. Есть уже, слава богу, и спасибо Координационному совету, в первую очередь, конечно, Ольге, которая затеяла с Александром здесь эти дебаты. И есть предложение другое. Существует на основе той же самой Координационного совета, может сюда добавить еще активистов, если они такие есть в офисе, неважно, создать рабочую группу. Потому что сегодняшняя группа должна быть рабочая группа, которая продвигать будет лоббисты, потому что существует в каждом государстве, в Польше, в Литве, есть такая прямо профессия лоббист, который занимается продвижением интересов определенной группы. На сегодняшний день у нас есть интересы определенной группы, которые называются добровольцы, у которых непонятный статус в этой стране. Соответственно, мы должны сделать, рабочая группа подготавливает документ, а лоббисты его проталкивают на принятие, на семьи, даются распоряжения в миграционном департаменте. Иначе ничего не будет. Почекайте, у нас нету такого. Наталья... Ну, я не хотела, теперь должна. Глядите, давайте по порядку, кто поднял руки. Была Хелена, потом Анжелика и Ольга. Так, Ольга, вы тримали руку. Так, цыц!
напрацоўная група. Я дзякую Анжелікі, што яны адчыненыя да іншых палітычных сілаў, якія не ў складзе Каардынацыйнай рады. Алена Жакевіч, я бачу па яе вачах, што яна загарэлася, маланкі проста свістанулі. Мы гатовы працаваць разам. Для еўразвязу тое, што прынамсі я чуў у міжнароднай супольнасці, вельмі важліва аб'яднанне беларусаў. Нас заўсёды аб'ядноўваюць мэты і ідэі. І вось на гэтым я хацела бы зрабіць акцэнты. Я шчыра жадаю таго моманту і чакаю таго моманту, калі беларусы перастануць, прабачце, мерацца партфелямі і нарэшце аб'яднаюцца ў пэўных пытаннях, карысных пытаннях, якія у прамым сэнсе будуць ратаваць нашых беларусаў, і палітвязняў, і ваяроў, і тых, хто пацярпелі ад вайны. Вельмі шмат сацыяльных групаў людзей, якія зараз тэрмінова патрабуюць дапамогі. Таму я звяртаюсь да Анжелікі. Я хочу выйсці з гэтых дэбатаў з вынікам. Таму я прапаную вызначыцца з колькасцю людзей і з тымі людзьмі, якія могуць зайти ў гэту працоўную групу і ўжо працаваць неадкладна з гэтымі пытаннямі. Мы готовы подзяліцца нашымі напрацоўкамі. Я тогда одразу отреагую, бо я была наступная. Я так и хотела сказать, что хай Александр поделится спасылкой на наш працоўны чат, у ім уже 15 человек. Як я уже казала, на форуме Островских у Киеве мне довелось размаўляць з гаспадаром Вадзімом Галайчуком, і те пытанні, якія мы зможам сабраць і прапановы для вырашэння праблем, мы зможам іх разглядзець, дай Бог, у лютым на сумесным пасяджэнні Каардынацыйнай рады і Вярхоўнай рады. Але я уже сказала, Наталя, мы слухаем чалавека. Нельга рабіць так, каб у гэтым удзельнічала толькі Каардынацыйная рада, бо гэта проста гудства, таму што у нас вельмі шырокія пытанні, яны датычацца ўсіх нас. Таму я запрасіла у працоўную групу і ОФІС, і АПК, і ўсю грамадзянскую супольнасць. Ужо там працуюць людзі, якія ва ўкраіне менавіта працуюць. Таму, калі ласка, падзелімся спасылкай, і я буду вельмі рада, калі у нас будуць такія дасведчаныя людзі, які ўжо ў гэтай тэме так давно. Дзякую вельмі. Пачакайце, гэта прапанова чалавека, яна мае быць. Вольга, калі ласка. Тое, пра што мы гаворым, это две... Анжеліка гаворыць пра адно, а Наталья, вы говорите про другое. Сёння на ўзроўні Каардынацыйнай рады насамрэч створана працоўная група па вырашэннях пытанняў з Украінай. Там гаворка ідзе пра стратэгічныя рэчы. Там пакуль пра стратэгію ідзе. Тое, пра што вы гаворыце, зрабіць працоўную групу на ўзроўні Літвы и вырашать... У Польши своя, у нас своя, потому что в каждой стране другое. Не, я про то, что это розныя рэчы. І ў маім разуменні, ў маім бачанні, каб одна працоўная група, я уже так уже уніфіцировали эту працоўную группу, уже хутка никто не будет разуметь, что это. Уже да, уже немножечко меня триггерит. Трэба, каб вот эти две группы... Будет инициативная группа. Ну, там, да. Каб яны ведалі адна, што робіць адна і што робіць другая. Таму што калі это будзе не скаардынавана, будзе праблема. Конечно. Но я говорю к тому, что должны быть решаться очень конкретные вопросы. И наш очень конкретный вопрос, который мы сегодня, вот как завершая эти вещи, хорошо, то есть два конкретных вопроса, идти с вопросами к украинскому посольству, а другой вопрос, вынести вопрос доброохотников на политический уровень. Там Анжеліка не згодна была, нешта махала, бачила головой, яна нешта дапомніць, мабыць. Я хотела сказать, что вот эта группа працоўная, она не только про стратегию, там есть два треки. Первый трек, насамрэч, палітычна-стратэгічны, другі трек это про практычныя пытанні і іх вырашэння ва ўкраіне. Я просто не так зразумела адразу про працоўную групу, якую вы прапануеце, але было б добра, калі вы такую ініцыятыўную групу хочаце стварыць менавіта па Літве. И коли мы сможем супрацоўнічаць, потому что одно с другим взаимозавязано. Коли мы на лоббистов еще деньги нужны. Может быть, принято там в Украине, так, то мы не сможем разуметь, что мы можем робить у іншых стран, краінах Еврозвязу. Тому будем на сувязі, и коли можно, то некоторые удельники могут и там, в принципе, удельничать, как разуметь, что род. У меня вопрос к адвокату. Можно к адвокату? Извините. Есть ситуация такая по поводу все-таки
сотворения вот этой инициативной группы, разработки на юридических вопросах, которые и связи с лоббистами. Потому что без лоббистов, вот был опыт, кстати, очень хорошей российской инициативной группы, когда пытались принять нехорошие законы для россиян эмигрированных, и они взяли лоббиста. И настолько, сколько лоббист протолкнул их интересы, ни один из офисов и координационных рады пока не протолкнул так интересы, так как это делает лоббист. Так вот, вот, поэтому на сегодняшний день лоббисты стоят не самых больших денег, это достаточно легко собрать, но, в общем-то, если подготовить документ для лоббиста, лоббист его легко протолкнет. Вот опыт твой какой, как адвоката? Мне сложно говорить, потому что, честно говоря, ну именно по вопросу там добровольцев, я достаточно новый человек в этой теме. Ну, просто есть понимание, что человеку, если грозит опасность в стране его происхождения, Смертная казнь, да, и более того грозит обращение, в том числе смертной казни, если говорить о белорусской смертной казни, то это в любом случае основание для Спасибо, мы заканчивали. так или иначе. Вот, значит, там надо сделать это